Baciler derdime derman baciler, baciler can baciler, derdime derman baciler. Esmerin ellerine tatlı şirin dillerine, esmerin ellerine tatlı şirin dillerine. Oğlağı çok yakış, esmerin ellerine, oğlağı çok yakış, Kemal'ın ellerine. Sağ olun. Həmişə belə yıllıqlarda olur. Allah balalarımızın da toyu xeyirli olsun. Allah bir yastıkta kocalsınlar. Çeli çocuklu olsunlar. Allah ahırlarını xeyir etsin. Amin. Sağ olun. Sizlerle beraber, sizlerin içinde. Birici, birici. Tamam mı? Yok. Bakın yastığı. Anadan miras kat halecek nasip oldu kızıma. Giydi gelinlik san bir çiçek kavuşur yıldızına. Anadan miras kat halecek nasip oldu kızıma. Giydi gelinlik san bir çiçek kavuşur yıldızına. Gelin oldum, gelin kızım, yanımda yar mübarek. Gelin oldum, Me em berek be. Xwedê xêra we ne bi xêr be. Ser yastık de kalkıyor gün. Çeli çocuklu olsunlar. Allah hayırlarını xeyir etsin. Что еще сказать? Пусть будут счастливы мои дети. Bahtınız hayır ola. Ama gözün aydın ola. Toyumuz hayırlı olsun. Allah katında toy kısmet etsin. Cahillerinizden Allah mülkün sizlere çeli çocuklu olsun. Ahırız hayır olsun. Sağ olun, var olsun. Amin. Soyumuz hayırlı olsun. Allah başa buraya çağırsın inşallah. Allah'a şükür bugünlere ulaştık. Allah hepsine ulaştırsın. Bağlarımda Allah ahırlarını hayır etsin. Anne sazı gelenlerden olsun. Kızımız. Amin. Желаем вам счастья, здоровья, побольше детей. Allah hayırlı etsin toyumuzu. Allah çocuklu şey olsun. Amin. Oğlu uşaklı olsun. Büyükler sözüne baksınlar. Daha ne diyeyim? Sen de bir şey. Allah hayırlı versin, Allah göz aydın ola, akıl hayırlı ola. Allah'a şükür eve geldi gelin, sağ selamet hayırlı gelin olsun. İmanlı insaflı gelin olsun. Ahırı hayır olsun, canı sağ olsun. Allah düz yoldan eğri yere düşürtmesin. Her vakit beraber ihtiyarlansınlar. Ne oğullu kızlı olsunlar. Amin. Allah başa boya çıkarsın, Allah hayırlı kademli etsin, Allah oğullu kızlı etsin, Allah akıllı gelinlerden etsin. Her vakit iyiliklarda yüzü gülsün söylesin, gelsin. Hiç oğullu kızlı olsun. Amin. Toyuz mübarek olsun sonra. Allah ömürlerini uzun etsin. Büyüklerinin yanına da eski gitmesin. Çeli çocuklu olsun. Bir yastıkta kocalsın. Amin. Bizim gelmemiz hepsinden iyi olsun. Hadi işte geldi de güzel, akıllı. Kocasıyla bir yolda eline tuta tuta gelsin. Amin. Sağ olun. Азиз, Надима, поздравляю вас с днем свадьбы. Желаю вам счастья, цените друг друга, уважайте друг друга, приумножайте все свои достоинства, а самое главное, побольше детишек. Aziz Nadima, düğünümüz mübarek olsun inşallah. Mutlu olun, sağlıklı olun. En önemlisi de huzurlu olun canlarım. Ömrümün bal şekeri, büyümüş nazlı deri, ne güzel gamzeleri, canım sen her şeyden ötesin, arzulara yetesin, güzellikler göresin, canım olsun, var olsun canım kızım, türküleri ölsün, düşman alırsın, aldan taşırsın, çilesin canım kızım. Xûnê çavêm dirêje. Hêvî dikim ez ji te re hezkirina min bawer ke. Boy eynatê xêr nexwaza hevalya min qebûl ke. Dilo dilê min, dilo dilê min, te vekiriye derê dilê min. Çavê te yî gul bûye bela min, Xwedê bîne û roj tu bibî ya min. Dilo dilê min, dilo dilê min, te vekiriye derê dilê min. Çavê te yî gul bûye bela min, Xwedê bîne û roj tu bibî ya min. Ez maşoqê wê bejna te me, çavê te yî reş bedewiya te me. Tu rind zanî ez boy te me, tu ya min î evîna te me. Hêvî dikim ez ji te re hezkirina min bawer ke. Boy eynatê xêr nexwaza hevaltiya min qebûl ke. Dilo dilê min, dilo dilê min, te vekiriye derê dilê min. Çavê te yî gul bûye bela min, Xwedê bîne û roj tu bibî ya min. Dilo dilê min, dilo dilê min, te vekiriye derê dilê min. Çavê te gul bûye bela min, Xwedê bîne û roj tu bibî ya min. Xwedê bîne û roj tu bibî ya min. Ez razî me ji Xwedayê xwe wekî gihîştme mirazê xwe. Dinê alem tev dizane, min hez kiriye tenê te. Dilo dilê min, dilo dilê min, te vekiriye derê dilê min. Çavê te yî gul bûye bela min, Xwedê bîne û roj tu bibî ya min. Dilo dilê min, dilo dilê min, te vekiriye derê dilê min. Çavê te yî gul bûye bela min, Xwedê bîne û roj tu bibî ya min. Dilo dilê min, dilo dilê min, te vekiriye derê dilê min. Çavê te yî gul bûye bela min, Xwedê bîne û roj tu bibî ya min. Yolunuzdan geçmem ben bu boku para versen içmem. Dalgalarım derindir, dalarım vazgeçmem. Gülüşün bana oksijen, göremezsem delireceğim. Bebeğim gel bana sokul, sana aşktan söz edeceğim. Gel güzelim bana gelsen, doğru yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Gel güzelim bana gelsen, doğru yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Bu dünya bomboş, hiçbir şey üzülme değmez. Ne yaparsan yap, kalbin değişmez. O da hepten sana özel, göremesin onu kimseler. Bana zaten ulaşamaz, anca bok atıp seyreder. Gel güzelim bana gelsen, doğru yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Gel güzelim bana gelsen, doğru yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Babalarımıza gelsin bu türkü. Can plaga belki. Salih ablamız sağ olsun. Bira almış köyümü Zalim eller eller, hain eller eller, gurbet eller. Zalim eller eller, hain eller eller, gavur eller eller, gurbet eller. Baba ocağında baykuşlar konmuş, baba ocağında baykuşlar konmuş, bağımız bahçamız. Bingöl'e dermaz kırın, rım rın ha rım rın, Ahmet'e dermaz kırın, şirin adile mım rın, rım rın ha. Esmalar seninle kız bunlar bu bende. Adli meke wa meke, yar yaman yar yaman, adli yaman yar yaman, mağamın xırameke, dilo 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 can, mağamın xırameke, dilo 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 can. İşem mivan etme, yar yaman yar yaman, adli yaman yar yaman, Allah'ım gel gel uşan uşan Berida berida, bu aşısı yok avati, berida berida, gel gel uşan Berida, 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 berida. Uçtu gitti gayrı malı aldı gerçini. Uçtu hala aldı gerçini. Verdi güzel aldı gerçini. Uçtu gitti gayrı malı aldı gerçini. Hemen Can versin. Hadi sorun. Vurgunuyam dağ deremi, karşısına menzereni, karşısına menzereni. Şehvedini biraz gögerçi, ellerini uzattıkça, boynu daraldıkça, sıvıklıca daraldıkça. Şehvedini biraz gögerçi, uçtu hara ak gögerçini, verdi güzel ak gögerçini. Uçtu gitti kaydımadı, kaydımadı ak gögerçini. Gönül bunu unutmadı, o günümü unutmadı. Uçtu gitti kaydımadı, kaydımadı ak gögerçini. Hadi hadi. Güzelliğin arasında, gözlerinin karasında, bulutların arasında. Şehvenim biraz gögerçi, ellerimi uzattıkça, koydukça daraldıkça, sürdükçe daraldıkça. Şehvenim biraz gögerçi, uçtu arama gögerçini, verdi güzel ak gögerçini. Uçtu geri kaydımadı, kaydımadı ak gögerçini. Gönül bunu unutmadı, o günümü unutmadı. Uçtu geri kaydımadı, kaydımadı ak gögerçini. Pınar başında bulunca, gider olayı dolanca, sen cumalar bulunca, dağlar duman olunca, içmen olur, yarı görmesin halım, yaman olur halım, yaman olur vay vay. Ben yarı görmesin halım, yaman olur halım, yaman olur vay vay. Can versin. Geç ovaya inmedi mi canım o? Aşk oduna yanmadı mı canım o? Canımdan doymadı mı canım o? Dağlar duman olur, çay içmen olur. Ben yarı görmesin halım, yaman olur halım, yaman olur vay vay. Ben yarı görmesin halım, yaman olur halım, yaman olur. Ben olmaydamın baydarım, ben olmaydamın baydarım, ben olmaydamın baydarım. Gelsin dersin yaram, ben olmaydamın baydarım, ben olmaydamın baydarım, ben olmaydamın baydarım, gelsin baydarım baydarım. Gelsin baydarım baydarım. Elden duydum, lelden duydum, evlenmişsin elden duydum. Yıksın dünyamı başıma, kendime yuvamı kurdum. Elden duydum, lelden duydum, evlenmişsin. Elinden duydum, yıksın dünyamı başıma. Kendime yuvamı kurdum. Canı canı. Can Rövşen. Sağ ol Rövşen kardeşim, hoş geldin. Almata kalkama. Eşirim yokmuş yanımda, sevmeseydim zamanında. Dileğin olsun sonunda, evlenmişsin elden duydum. Elden duydum, elden duydum, evlenmişsin elden duydum. Yıksın dünyanı başıma, kendime yuvamı kurdum. Elden duydum, elden duydum, evlenmişsin elden duydum. Yıksın dünyanı başıma, kendine yuvanı kurdum. Sevdimle geçtin elime, yazık ettim ben kendime. Sevdim seni genç yaşımda, evlenmişsin elden duydum. Sevdim seni gençlerimden, yazık ettim ben kendime. Sevdim seni genç yaşımda, evlenmişsin elden duydum. Elden duydum, elden duydum, evlenmişsin elden duydum. Yıksın dünyanı başıma, kendine yuvamı kurdum. Elden duydum, elden duydum, evlenmişsin elden duydum. Yıksın dünyanı başıma, kendine yuvamı kurdum. Sağ olun, Allah razı olsun. Allah cemaattan razı olsun. Buyurun güzel surfalara millet, güzel cemaat. Birinciden diyelim çocuklarınıza sahiplik olun. Дети, найдите маму, папу, дедушку, бабушку и так далее. Присядьте рядом. Порядок должен быть обязательно. Güzel bacı, nerededir düngüllerimiz hele? Oldu. Düngüller hazırlığını görür. Senin adından bir bar. Bara çıksın kız gelin bacılar. Çünkü sen dedin ki bugünkü toyda bir güzel barlar olsun. Rüstem kardeş çal bir barı. Красиво темпераментный горячий танец. Güvendilik, can canı vara meydanı. Azim Kürdistan'ı, Dersim Komutanı, Serhat-ı Berkino, Ahmet Berzanı, Unsur düşleme, taburu pıranı, Firoz Seradaran, Şirin Şiyan Hadı, Unsur düşleme, taburu pıranı, Firoz Seradaran, Şirin Şiyan Hadı. Azim Kürdistan'ım, Dersim'i botanım, Serhat-ı Berdinan, Ahmet Berzan'ım. Azim Kürdistan'ım, Dersim'i botanım, Serhat-ı Berdinan, Ahmet Berzan'ım. Ez lawikê koçer me, ji bo wî dikane. Çayekê me delale, ji wan ez dê me. Ez hatim mala we, ji bo wî dikane. Çayekê me keçikê, ji wan ez dê me. Şarkı devam ediyor. Ha ha. Güzel, oynama devam. Cane cane. Bejna delale, ji dila nehale, bejna keçikê, ji dila nehale. Wele berberî, bîne berberî, wele berber heso tişkî ra dikerî. Şıkle küçükeli serini, zerin zerin amı. Şıkle küçükeli serini, evin evin amı. Şıkle keçkeli serini, zarin zarin amı. Şıkle keçkeli keçki, şirin melhem amı. Kardeşim sen kolaydı. Dübele ve şirine, Zarin zarin amı. Dübele ve şirine, Şirin evin amı. Şıkle küçükeli serini, Zarin zarin amı. Şıkle küçükeli serini, Şirin melhem amı. Ez her mala Dili bende burası, Ez her mala Dili bende burası. İnşallah sen de bine. Lizrabe, lizrabe, çare bidin xêra mawê. Îşev dîsa te bibînim. Lizrabe, lizrabe, Çare bana aşkına mavi. Her bir şey. Vilayati Mecda Muhammed'i Zeciya. Vilayati, Vilayati, Deluy loy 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 loy. Deluy loy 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 loy. Vilayati loy loy Muhammadu. Ah, deluy loy loy loy. Deluy loy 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 loy. Gula jimadani deluy loy. Ez mala li ser destê Kurdanî deloy loy. Li kelemê ber çavê dijminanî. Ey xanem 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 ser dimirim bê dumane. Ey xanem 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 ser dimirim bê dumane. Şerê çayê neyaran li ser warê Kurdan. Şerê çayê ecema li ser warê Kurdan. Ha ha ha. Vay. Kurdane. Zor spas, zor spas. Bir tane Ahmet Kaya'nın türküsü. Cane cane. Yıllar sonra geldim Laga Beşlik'in yurduna. Yıkılmış evini gördüm ağladım. Ele tercüman oldum, ele tercüman oldum düştüm ardından. Eski komşuları sordum ağladım kardeş, ağladım başım ağladım. Ele eski komşuları sordum ağladım baba, ağladım kardeş ağladım. Dikenler içinde sarı gül varmış. Dikenler içinde sarı gül varmış. Oyun kaydası, oyun güzel havası. Rüstem kardeş bir güzel Kürtçe bir kayda çalınsın. Bir güzel bacılar, bibiler, halalar, kardeş, emiler, herkes meydana. Canı canı. Haydanı hale bıdın münazat bu. Usul kale şale su mecda benzenderu. Atlattan dadyana dura geli medada. Şimdi darık daygada daygada kurbana beni. Daygada kurbana de lulu kuro lulu kuro. Atlacaktın ama lümenden vurmama. Şiryeli şişle bu zibirligin kulle bu. Hana seni biriye dar kopala kaleye. Vırgamı imamiye şümer kale khaliye. Lerba khalibi lulu kuro lulu kuro. Canım canım. Hayda bir murheşin, ezbedine çalışın, yaranlıda çalışın, yaranlıda çalışın. Denekli denekli, sabir kabulan bari, dalan bana haledi, sarı bana haledi. Hayda di halle, bının mına hazar, usul gare şale sus, hecda. Allah razı olsun. Cemaat buyurun hele güzel sofralara inşallah güzel vakit geldi. Güzel toy, güzel şart başlanacak. Koçali dadamın evindeki güzel toyuna, güzel milleti var olsun, arkası var olsun. Düngürler geldi. Давайте поприветствуем наши гости. Сегодня с нами разделят этот прекрасный свадебный вечер. Düngür sen buyur bu toya. Herkes çıksın bir oyuna. Düngür buyursun. Hadi Düngüreme. Can canı sersara serçava atıla. Aziz düngür konuk düngür hoş geldin bu düğüne. Güle güle bu düğüne aziz düngürlere. Aziz düngür konuk düngür hoş geldin bu düğüne. Güle güle bu düğüne aziz düngür hoş geldin. Canı canı solmuş demiş ki Məhəbbətin gülləri, qurban olan dillər, Doğru sazın tellər, dəhərədir güllər. Əziz dügün, qonaq dügün, xoş gəldin bu dügünə. Gülə gülə bu dügünə, əziz dügün, xoş gəldin. Əziz dügün, qonaq dügün, xoş gəldin bu dügünə. Gülə gülə bu dügünə, əziz dügün, xoş gəldin. Can Haso. Yaralı gönülme derman olsun. Gülüşü zalım, varsın uyansın. Gülüşü zalım, varsın uyansın. Size mutluluklar güle güle gel. Size mutluluklar güle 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 gel. Güle güle gel, güle güle gel. Güle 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 gel. Bugün sizin doyumsuz güle güle gel. Hoş geldin, safa geldin, güle güle gelin. Hoş geldin, safa geldiniz, güle güle gelin. Sağ olun Düngüller, hoş geldiniz Düngüller, safa getirdiniz toyumuza. Bu güzel güne gelen aziz Düngüllerin var olsun. Güzel bacımla Koçali dadamın 1000 yıllık dostu, 1000 yıllık akrabası Düngür'ü toya buyurdu. Çünkü toy birlikte olur. İki semte de gözünüz aydın olsun. İki semte de hayırlı olsun güzel bacı. Gözünüz aydın olsun. Gelininiz hayırlı olsun. Koçali dadam Meraklanma, toydur, gündür, bu da bir gündür. İnşallah evinde, ocağında bir toya geldik. Evinde, hayatında bir güzelliğe geldik. Oğlunun güzel toyudur, oğlunun güzel niyatıdır. Bu anaya, bu babaya bir alkışlar verin. Sen güzelsin, yanında güzel bacım. Yenedir, sebebi hürmetin var, adın var, şanın var. Seni sevdiler, sizi hürmet ettiler. Bu cemaat işinin gücünün sonunu verdi. Size geldi hizmette, hürmette olma için. Birinciden Allah cemaatimizden, milletimizden razı olsun. Sonra toy sahiplerinden, sonra da güzel iki gülden, iki çiçekten, güzel Aziz'le Nadima gelinimizden ki onların sayısıyla biz geldik güzel toya. Toy olsun, bayram olsun, gelen bu vede bir beşik toylar olsun. İnşallah bu cemaat kapı ocağından eskik olmasın. İzin olsa şimdi güzel gelin gelsin. Gelin gelsin bu toya, herkes çıksın bir güzel meydana, meydan oynansın. Sağducu sağ olsun, Sürmeli kardeşimizin saprovojdenyasında bıçaklarını vay vay birbirine vurup güzel gelini karşı alacak. Дорогие друзья, под вашими бурными аплодисментами мы встречаем нашу прекрасную невесту Надиму в сопровождении Sürmeli Sağducu. Buyur Sağducu sen gir, seni göre sanatçılar группа медиа сопровождает наш прекрасный свадебный вечер. Sağducu. Gelin gelin, gelin gelin, gelin gelin bizim eve. Hey, gelin gelin, gelin gelin, gelin gelin bizim eve. Can. Men. Kocaeli dadam, güzel bacım, gözün aydın olsun, gelin geldi, gelin can. Kaynata hürmetine bir temen al, canı yerine gelsin. Bu güzel kaynana hürmetine güzel bir temenin al. Allah razı olsun. Allah şirin göze görsetsin. Yengeler buyurun gelinimizi oturtturun. Güzel toy başlamaya kaynata izin verse biz başlayalım. Büyük dedemiz de buradadır. İzin midir? İzin. İzindir. Onun için toy başlanacak. Yengeler. 7 metre bir yanı, 8 metre bir yanı durun ki çok güzel bir edetler görülecek. Çok güzel bir niyatlar görülecek. Bugün de Aziz'in dostu bıçak desen o düz olmaz. Kılıçlarını bilevlemiş, güzel toya gelmiş. Gelinin ya başını ya da dilini kesmeye. Boy desem bunda, ceset desem bunda, adı desem bunda, güzellik desem bunda, adı sürmelidir bunun. Sürmeli kardeş, hoş geldin. Hele bıçakları kaldır bir görek. Bilevledin mi bunları? Ay maşallah, birbirine vur. Ay maşallah, hani o alkışlar? Buyur gelinin dilini kes, başını kes. Başını korkut ki yerini bilsin, dilini kes, sözünü bilsin. Kaynataya kaynanaya söz çevirmesin hiçbir zaman. Çünkü gelin sen de olursun bir gün güzel kaynana, sen de olursun güzel bir ana. Oldu, gitti. Ya Allah, Bismillah. Analar, babalar, bacılar, kardeşler, gelinin başını mı keser, dilini mi? Судя по его голосу, и ответ должен быть таким. Dilini mi? Başını mı? Buyur kes. Ay sözcü sürmeli toya hoş geldin. Toyunuz mübarek olsun damatla gelin. Ay sözcü sözcü toya hoş geldin. Toyunuz mübarek olsun damatla gelin. Maşallah. Damatla gelin. Sağ ol Allah razı olsun sürmeli. Gene de diyelim güzellik desem bu oğlan. Ceset desem bunda var. Boyu desem bunda var. Kılıcı var, adı var, özü var, gözü var. Sürmeli, dil başı kesecek. Buyur. Analar, babalar, bacılar, kardeşler, gelinin başını mı keser, dilini mi? Koçali dada niye bu kıçım böyle etti durdu? Korkma, dil de kesmeyecek, başını da. Güzel adetimizi görecek. Sağ ol. Güzel bacımın elinden tut, hep her iş yerine gelir. Ay maşallah, buyur dilini. Esin şamimin de bari baklara bahane. Her bir müşrik şu harem senime derdi var. Düşmanına kurban varmak, düşmanıma kuri hari. Dilan, dilan, aklına bu sefra dilan. Dilan, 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 aklına bu sefra dilan. Dilan, dilan, aklına bu sefra dilan. Dilan, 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 aklına bu sefra dilan. Ему можно доверить это дело? Конечно, можно. Настоящий друг, брат, правая рука Азиза это Sürmeli. Buyur. Analar, babalar, bacılar, kardeşler, gelinin başını mı keser, dilini mi? Благовещенко! Благовещенко! Sağ ol. Güzel bacı, dilini mi başını hemen al. Sağ eliyle alsan başını, sol eliyle alsan dilini. Boldu. Başını mı, dilini mi, конечно kaynana diyor dilini. Buyur, kes bu gelini. Hoş koruluyan sürmeli baba oğlu ya. Dağlarda asla, dillerden asla. Hoş koruluyan baba oğlu ya. Dağlarda asla, dillerden asla. Vay vay vay. Dağlarda sürmeli, dillerden asla. Sürmelinin hürmetine o güzel eller susmasın. Hani alkışlar, aplodismenti, duğ şapalak. Gelince, Sağducu ne dili kesti ne de başı. Buna bir temen al seni görək. Sağducu sen üçündür. Allah razı olsun. Allah senin de hayatında böyle güzel günler nasip etsin. İnşallah o güne yeter ki senin de toyunda ya dip ya da başkası. Sağ ol kaynata, gözün aydın olsun. Bak yanında durdun güzel ablamın yanında. Takuranın eleği ki sizin çocuklar sizden bir ders alsınlar. Mesela alsın ki bizim babamız, bizim anamız her daim, her zaman birbirinin yanındaydı. Gözünüz aydın olsun. Allah şirin göze göstersin. Allah hayırlı uğurlu etsin. Şimdi kaynata yüz açmaya. Biz buyurak kaynatayı. Buyur Koçali Dada. Gelin yüzünü açmaya. Ya Allah. Gelin oğlu, gelin kızı, yanında yar var. Gelin oğlu, Güzel bacı buyur. Gelin kızı, yanında yar mübarek. Gelin oğlu, gelin kızı, yanında yar mübarek. Gelin oğlum, gelin kızı, yanında yar mübarek. Благовещенко, что-то на вас не похоже. Невеста вам темен сделала. И лучшие кадры этого прекрасного свадебного вечера. Лучшая команда, команда профессионалы, видеографы города Алматы, Бишкек, Тараз, Чимкент, Астана, Камал Видео. Пожалуйста, подписываемся в Инстаграм, Ютуб, ТикТок. Все лучшие моменты об этой свадьбе. Sağ olun, var olun, Allah şirin göze göstersin. Sağ olun. Güzel midir bizim gelin? Biraz da kaynanasına benziyor bak. Adı güzel, kendi güzel. Sağ olun, Allah razı olsun. Gelinimizin adı nedir? Yenge bacı sağ ol. Bir sen bilirmişsin gelinimizin adı nedir? Громче. Как зовут невесту? Надима. Как зовут того, кто сегодня женится? Громче. Kimin oğludur? Kimin torunudur? Ay maşallah. Buyur Azizcan. Встречаем. Ay maşallah. Evlendirsen Aziz evlendirsen, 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 evlendirsen. Can Aziz. Son iki, üç. Aziz bu mudur? Точно собственной персоны. Aziz kaç tane gül almış? Altı tane, sekiz tane gül. Maşallah bir kisveyi incitmiyor Aziz kardeşim. Sağ ol. Allah razı olsun Aziz. Сперва первый букет это бабушки здесь есть. Пожалуйста, ихние букеты возьми. Ay maşallah. Nenenin hürmetine bu güzel gülü götür. Hani neneciğim? Gözün aydın olsun. Nenem, ay benim güzel nenem, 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 ay benim canım nenem. Aziz, следующая бабушка где? Seherden gelir ayaz, yar gelir elin kızım. Seherden gelir ayaz, yar gelir elin kızım. Tamara nene. Nenem, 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 ay benim damaram nenem, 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 ay benim güzel nenem. Can Kamal Video. Sağ ol usta. Allah razı olsun, Allah şirin göze görsetsin. Herkesin payı var. Güzel yengelerin payı var. Yengelere buyurun et. Buyur güzel iki Yaz yenge. olur toylar olur yengeler hazır olur. Yaz olur toylar olur yengeler hazır olur. Yengelerin yanında bir güzel gelin olur. Yengelerin yanında bir güzel gelin olur. Kaynanası burada mıdır? Aziz'in kaynanası bacı buyurun. Kaynanasına bir güzel gül buyur. Anam anam canım anam cennet kokulu anam Yanında olmaz sen hem gider hemen yaram Anam anam güzel anam cennet kokulu anam Yanında olmaz sen hem gider hemen yaram Herkesi verdi tamamladı. Hayatında iki tane güzel bir karı kısmiler vardır. Birincisi senin anandır. Hiçbir zaman seni incitmez. İkincisi de hayat yoldaşındır. Mutlulukta bir güzel yaşayın. Sağ ol. Bugünlerde bizim güzel anamıza buyur. Hadi anaya bir alkışlar. Ana ana canım ana Dünya bir yana sen de bir yana Ana ana canım ana Dünya bir yana sen de bir yana Sağ ol gelincan Allah razı olsun. Herkes gününün sahibi oldu. Neneler, analar, yengeler Allah herkesten razı olsun. Şimdi bir gül kaldı. Bu gül de hayat gülüdür. Ömür gülüdür. Toy gülüdür. Gelin içindir. Bizim güzel Aziz'den gelincan buyur gel güzel gülü kendine al. Sağ ol. Встречаем. Наша прекрасная невеста идет навстречу своему мужу. Hadi maşallah. Canım canım. Anasının güzel kızı Ay gelin Babasının gökçe kızı Ay bu gel Gül kim aldı ki onlar gelin hele buraya. Akıskanın yıldızı Siz всех попрошу. Ay gelin Tamam. Впечатление. Sağ ol Kamal buyur. Лучшие кадры oldu mu? Oldu. Sağ olun. Sağ olun. Всех попрошу занять почетные места. На ногах остается жених и невеста. Тили-тили-тили. Kazakistan yıldızı Ay gelin Ay gelin Anasının güzel kızı Ay gelin Babasının şirin kızı Ay gelin Akıskanın yıldızı Ay gelin Ay gelin Gülüşün canan gibi, bakışın ceylan gibi, gülüşün canan gibi sen. Sarı büyüdüm dünyayı, kalplere sultan gibi, gelime sultan gibi sen. Sarı büyüdüm dünyayı, kalplere sultan gibi, gelime sultan gibi sen. Anasının güzel kızı, ay gelin, babasının şirin kızı, ay gelin. Bişkek'in yıldızı ay gelin, ay gelin Anasının güzel kızı ay bu gel Babasının gökçe kızı ay bu gel Anasının yıldızı ay gelin, ay gelin Bakta bak, bakta bak, hadi güleme Bakta bak, bakta bak, bu zalime Bakta bak, bakta bak, hadi güleme Bakta bak, bakta bak, aziz güleme. Sağ olun Allah razı olsun. Allah şirin göze görsetsin. Aziz'in Надимовым начальник iki tane yenge быстро быстро посчитали деньги. Они заработали, оказывается, 425 тысяч тенге. Плюс копейкler var там, копейки какие-то. Ладно, на сдаче дали. Sağ olun Allah razı olsun Azizcan. Где бы вы ни находились, toyda olun. Belə oyunlarda olun, belə gözəl məclislərdə olun. Sağ ol, var ol. Allah razı olsun. Sağducu ne? Sağducu düşündü ki, ay bir dostum kardeşim evlendi, ben de yalnız kaldım. Korkma. Ничего. И с тобой справимся. Gel. Приглашай на этот прекрасный танец нашу подружку невесты. Прекрасный танец. Сагдучи наш, наша прекрасная подружка. Sanatçılar, Grupa Medya, Can, Hozan, Rüstem Can, Sersera Serçaba. Sen şebom bendeki pervanede Fırladın başıma fırladın İzin bir deli divaneye Fırladın başıma fırladın Sen şebom bendeki pervanede Fırladın başıma fırladın İzin bir deli divaneye Fırladın başıma fırladın. Güzelliği aldı aklımı baştan Çöllere saldı beni Mecnun gibi Seherden akşam seni görmüşem Sen olmuşsun bu kalbimin hakimi Sen şemol bendeki pervanede Hırlanır başıma hırlanır Bizim bir bir deli divana de Hırlanır başıma hırlanır Canım abi. Güzelliği aldı aklını baştan Çöllere saldı beni Mecnun gibi Seherden akşam seni seni görmüşüm Sen olmuşsun bu yüreğim hakimi Sen şemol bendeki pervanede Fırlanır başıma fırlanır İzinleri dimanda dimanda Fırlanır başıma fırlanır Sen şemol bendeki pervanede Fırlanır başıma fırlanır İzin bir bir deli divanaya de Fırlanır başıma fırlanır Can Sandıcı. Ay Sandıcı, Sandıcı, doyan hoş geldin. Toyumuz mübarek olsun, damat gelin. Ay Sandıcı, sönmeli, doyan hoş geldin. Toyumuz mübarek olsun, damat gelin. Vay vay vay. Can sürmeli. Koyma olsun güzel, güzel Sandıcı. Aziz gelsin oyuna. Молодец, Сюрмали. Начало неплохое. Займи свою позицию возле жениха, пожалуйста. Sağ ol, Надима наша прекрасная невеста. Сегодня выходит замуж, создается новая семья. Азиз Надима. Букет, букет, пожалуйста, оставьте у невесты. То, что взяли в руки молодожены, сумейте до конца сберечь. Ваша семья под названием «Волшебный корабль» отправляется в дальнее плавание. Будут закаты, рассветы. Принимайте все без сожаления. Цените родителей, пап и мам, близких, родных для вас людей. Sağ olun, Надима gelin, с сегодняшнего дня, с этой секунды, прекрасный этот волшебный свадебный букет вам уже не понадобится. Так передайте от души, от сердца вашей лучшей подружке знак благодарности. Пусть в скорейшем времени она передаст своей подружке. Bir güzel alkışlar. Поближе фото на память. Gülü çıkmış yaylaya Gül cemal benzeraya Gülü çıkmış yaylaya Gül cemal benzeraya Ahir geçti ömrüm Günleri saya saya Günleri saya saya Sağ ol, Azizcan. Точно так же ты передаешь эстафету, обнимитесь, скажи, Sürmeli qardaş, женись. Ay maşallah. Yiğidin malı Sağ ol. gule Gönlün malım sağ Çal Rüstemcan, yengeler buyursun bu meydana. Sağ semtin güzel yengesi, sol semtin güzel yengesi. Size hizmet, hürmet, meydan. El açın, oynayın, bugün toydur, bu da bir gündür. Buyuran sanatçılar sağ olsun. Nadime nazkanı, şirin varla gez hanım, şirin varla gez hanım. Azizim yerler gelmiş, şeker şerbet hanım, şeker şerbet hanım. Nadime nazkanı, şirin varla gez hanım, şirin varla gez hanım. Azizim yerler gelmiş, şeker şerbet hanım, şeker şerbet hanım. Nazı sevirem seni, baba güzel beni, ana güzel beni. Seni sanır paraya, terk ederim bedeni, terk ederim bedeni. İnan inan nazkan, şirin var da gez hanım, şirin var da gez hanım. Aziz engeller gelmiş, şeker şerbet hanım, şeker şerbet hanım. Yaz olur dolar olur, yengeler hazır olur. Yaz olur dolar olur, yengeler hazır olur. Yengelerin yanında bir güzel gelin olur. Yengelerin yanında bir güzel gelin olur. Yaz oldu toylar oldu, yengeler hazır olur. Yengelerin yanında bir güzel gelin olur. Yengelerin yanında bir güzel gelin olur. Oldu cemaat. Dil de kesildi, baş da kesildi, yenge oynadı, saktıcı, iki gül, iki çiçek. Sıra geldi kaynata kaynana izin versin. Güzel, Aziz и его команда пусть займут свою позицию. Kettik Rüstem, al yeşili O mu olacak? Kettik. Yengeler, buyurun gelinimizi yukarı çıkartın. Al yeşil giymiş al gelin ahire. Al yeşile giymiş ana gelin ahire. Nazlılar aslanımıza eline bakın. Nazlılar aslanımıza eline bakın. Haydi sağ olun. Kaynata kaynana izin verin, gelin oğlan otursun ki. 5 saat ayakta durmak marifet değil. Oldu mu? Aziz kardeş, güzel baban, güzel anan izin verdi ki otursunlar. Büyüklerin sözünü tutun, hürmetini tutun. Çünkü onlarla kalsa ne kadar ne zaman gülse, sevinse siz de o kadar gülürsüz, sevinirsiniz. Sağ olun, Allah razı olsun. Zamanı geldi, vakti geldi. Büyükler ak bata, yağmur yağsa yer gögerir. Dua etse el gögerir. Çiçek nene, Tamara nene, hanım nene, Sona nene, herdem nene buyursun. Bir güzel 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 neneleri dedeleri karşılamak. Bayram dedesi buyursun. Senem, Çiçek, Tamara, Hanım. Sağ olun. Buyuran güzel dede başlasın, neneler devamını etsin. Cemaat sağ ol bizim toya geldiniz. Herkesin kapısında bile toy etsin. Toy düğün olsun. Uzakta gelenler, yakında gelenler sağ olsunlar. Say, bizi saydınız geldiniz. Damat ay da sağ olsun. Ee, ay, damat ay da sağ ol, aşıklar da sağ olsun. Allah herkesin kapısına bile toy etsin. Düğün etsin. Hiç kısmet kalmasın bu işte. Allah başa boğa çıkarsın. Allah hayırlı kademli etsin. Allah oğullu kızlı etsin. Dört tane oğlu olsun, üç tane de kızı benim gibi. Her vakit eyliklarda olan şad olasınız biləsiniz. Hiçbir vakit kötü gün görmeyesiniz. Su gelir taşa değer, kirpikler kaşa değer. Ele oğlumuz evlendi, 15 oğlanı değer. Əziz, sonra Xoş Allah toyunuz xeyirli olsun. Axırları xeyir olsun. Əziz, axırınız xeyir olsun. Canın sağ olsun. Sağ sələmət olun. Oğullu, kızlı olun bala. Allah bu muzikantlara da, tamadalara da ömürlər uzun etsin. Sağ sələmət olsunlar. Onlarla toy geçir. Allah razı olsun. Allah ömür Allah toyumuzu, xeyir, toyumuzu xeyirli etsin. Birinci ne demek istiyorum? Allah dedesine rahmet etsin. Təzə ili çıxdı. Allah Allah bir yastıqda qocalasız balım. Balalarım, çəli çocuklu oluz. Allah axırıcı xeyir etsin. Həmişə sizin ətməyiniz pişmiş olsun, suları sərin olsun. Toylarınız xeyirli olsun, gələnlər də, kövdəkilərin də, hər vaxt belə eyluqda bir yerdə yığılaq. Cayırlar, ömürləri uzun olsun, çəlli çocuklu olsun. İkisi birbirinin kolundan tutup bu yolda beraber geçsinler. Sözleri bir olsun. Allah onlara çel çocuk versin. Allah hadi davatına mübarek be. Bir yastık kire kal bir gün balım. Hadi ahire xeyir gel. Gelene çay çocuk ne Allah. Mübarek pirozumuz. Hadi sen çalkidaşım da torun bu benim balam. Hadi Meto gelek spas xodeş ve rezî be xwede emir emrê te dirêj be canın sağ. Canın sağ, canın sağ olsun. Sağ olun. Sağ olun cemaat bizim elliğimize gelmişiz. Həmişə sizin qapılarınızda belə ellik olsun. Nətər ki beyin ya ben sevinirim. Sağ olun bir çekile düşək. Sonra izin versin neneler gelin otursun olur mu? Gelin bir temen al da otur. Sağ ol. Sonra bu nenelerin, dedelerin, torun, kız, oğul, uşak, bacı, kardeş, 7, 70, 99 herkesi meydana çağırıyorum. Buyur Rüstemcan. Vur patlasın herkes oynasın. Dedem boyuna kurban ole Dedem boyuna kurban ole Dedem dedem can dedem Bizde var bayram dedem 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 can dedem Bizde var bayram dedem Can. Can dedem. Bugün şan günümüzdür Oynasın bizim dedem Bugün şan günümüzdür Oynasın bizim dedem Dedemimizi sıkılan Çıksın oyuna kızlar Dedem boyuna kurban ole Ağlasın bizim dedem Dedem boyuna kurban ole Ağlasın bizim dedem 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 can dedem Bizde var bayram dedem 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 can dedem Bizde var bayram dedem Can. Le kavrum. Bir gün şan günümüzdür, oynasın bizim dede. Bir gün şan günümüzdür, oynasın bizim dede. Neler bizi sıkılar, çıksın oyuna kızlar. Neler bizi sıkılar, çıksın oyuna kızlar. Dedem boyuna kurban ole, alasın bizim dede. Dedem adına kurban ole, alasın bizim dede. Dedem dedem can dede, bizde var bayram dedem. Dedem dedem can dede, bizde var bayram dede. Dedem gözden gülüp sürme gözden gülüp Şükür olsun Mevlam'a seni bu böyle gördüm Dedem gözden gülüp sürme gözden gülüp Şükür olsun Mevlam'a seni bu böyle gördüm Sen yanıma selam sen canıma Eğer benim olmasa diyemem canıma Dedem gözden gülüp sürmeyi gözden gördüm Şükür olsun Mevlam'a seni bu toyda gördüm Dedem gözden gördüm sürmeyi gözden gördüm Şükür olsun Mevlam'a seni bu kardeşlikten gördüm Can Kemal diyor. Ay sağ olun. Tamam sağ olsun Rasim kardeş. Sağ olun, Allah razı olsun. Buyurun, buyurun güzel surfalara, güzel güzel niyatlara. İşte hangi oğul ister ki toyumda babam söylemesin. Herkes istiyor ki babam bir dilek desin. Hocanı da senden burada büyükler de vardır ama senin yolundur. Herkese demek ki sağ ol, var ol, hoş geldiniz ki cemaat da desin ki kimin kapısına geldim, ne için geldim? İnşallah bugün güzel toyumuz güzel olma için sen buyur bir iki sağ ol. Sağ olsun tamada operatör aşıqlarımız. Cemaat, vaqtınız hayır ola. Hayırlı toylara etti. Toyumuz hayırlı olsun. Allah qatida toy qismet etsin. Həmişə toylarda sizi bulundursun. Cahillerimize 100 yıl ömür, Allah qoç oğul versin. Ahırınız hayır olsun. Sağ olun, var olun. Güzel bacı diye benim güzel sultanım neki dedi onlara koşul verir. Oldu mu? Sağ ol. Şimdi bir müzik çalınacak. Kaynata kaynana oynayacak, пожалуйста. Хотя бы пять минут не мешайте. Пусть они в этот день, они долго этого ждали, долго об этом мечтали, чтоб станцевать на свадьбе своего драгоценного сына. Rüstemcan, kaynata kaynana oynayacak, buyur. Ola ola Kamal sen neler diyorsun? Burada kandava olacak. Buyur. Hadi buyur kaynata Çal kaynana. çal çal Oynasın kaynatalar çal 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 Oynasın kaynanalar çal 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 Oynan kız oynasın çal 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 Bütün meclis oynasın çal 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 Koyulan kız oynasın çal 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 Bütün meclis oynasın çal. Evimizde şenlik var, yurtlar konaklar. Evimizde şenlik var, yurtlar konaklar. Güzel sufreler, koyar yemekler, gelin gelin bugün bize. Çal çal çal, oynasın kaynanalar çal çal çal. Oynasın kaynanalar çal çal çal. Koyunlar kız oynasın çal çal çal. Bütün meclis oynasın çal çal çal. Koyunlar kız oynasın çal çal çal. Bütün meclis oynasın çal. Evimizde şenlik var, yıkıklar konaklar. Evimizde şenlik var, yıkıklar konaklar. Düzeler süzüler, doyar yemekler, gelin gelin bir gün bize. Çal çal çal, oynasın kaynanalar çal çal çal. Oynasın kaynanalar çal çal çal. Kocaman kız oynasın çal çal çal. Bütün meclis oynasın çal çal çal. Kocaman kız oynasın çal çal çal. Bütün meclis oynasın çal. Çal çal, oynasın kaynanalar. Sağ ol kaynata kaynana. Самый счастливый папа кто? Конечно, Кочали Дадам. Самая счастливая мама кто? Özel bacı. Sağ olun gözünüz aydın olsun. Toy devam olsun. Kirva sağ olsun. Давайте поприветствуем. Bibileri Donya Bibi. Ruslan enişte, Roza bibisi, Rafşan enişte, Murat diyen güzeller. Burada müdürler. Buyurun toya, toy güzel meydanına, söz niyatına kimin kağıtları değildi? Sizlere bir güzel ricamız var. Sağ olun kirvası sözü var, özü var, gözü var, niyatı var. Bugünkü günde bir büyük oğlunun toyundadır inşallah. Kirva demek babadan da artıktır. Çünkü kirva yolu azizdir, güzeldir. Buyur can. Salam aleyküm aziz cemaat. Sağ oldunuz, поддержать ettiniz, geldiniz buraya. Allah razı olsun sizlerden. Sizlerin evinizde de böyle iyilikler olsun. İyiliklerinize gelen, iyiliklerinize işler. Birinciden поздравить etmek istiyorum. Sonya hala, göz aydın olsun. Koçali, güzel. Göz aydın olsun. Ne ki dileğiniz var, Allah dileklerinize götürsün. Cahillerimize, çocuklarımıza da uzun ömür, bahtlı olsunlar. Çelli çocuklu, büyük küçükünü уважать etseniz yeter size bu dünyada. Sağ olun. Sağ olsun söz veren, sağ olsun tamada, sağ olsun muzikantlar. Ee, əziz qonaqlar, xoş gəlmiş, safa gəlmişiz. Belə ey gündə, belə xeyirli gündə bizim xeyirli işimizi bizlə beraber bilirsiniz. Allah həmişə sizin qapınıza da belə toy qismət etsin. Ee, əziz gəlin, Allah sizi bir yastığa qocaltsın. Həmişə yuxarıda olasınız. Ana, baba, bacı, qardaşın sözünü bilin. Nə demək? Eyluqlarda olun. Sağ salamat olun. Allah'ın kanadının altında olun. Toyunuz xeyirli olsun. Азиз, поздравляю тебя с днем свадьбы. Желаю много детишек, любви и много денег. Babasının oğluyum. Молодец. Sağ olun. Herkes mi dedi? Sağ olun. Gözünüz aydın olsun. Allah şirin gözle görsetsin. Bu ne güzel arxa demek, bu ne güzel can demek. Фото на память, два фотографа уже дерутся, кто я буду фото, я буду этот прекрасный момент. Güzel güzel bibilere, bibi bibi can bibi, can sana kurban bibi. Buyur Rüstemcan. Hadi bibiler buyursun. Bibi bibi can bibi, can sana kurban bibi. Bibi bibi can bibi, can sana kurban bibi. Gıdaya başına, olan sacalar bibi. Gıdaya başına, olan sacalar bibi. Bibi bibi can, bibi bibi can. Ay bibi gelsin sesi, azizler bir gözü. Otur kardeşim bazı insanın neylesi. Ay bibi gelsin sesi, azizler bir gözü. Otur kardeşim bazı insanın neylesi. Geldim bibin sunağına, gelin gel ocağına. Geldim bibin sunağına, gelin gel ocağına. Bu toyda bir bizim, ne alasın kucağına. Bu toyda bir bizim, ne alasın kucağına. Bibi bibi can, bibi bibi can. Yüzün ağ olsun bibi, canın sağ olsun bibi. Neler alasan bibi, yalan alasan bibi. Yüzün ağ olsun bibi, canın sağ olsun bibi. Neler alasan bibi, yalan alasan bibi. Geldim bibim sunarına, gel gel ocağına. Geldim bibim sunarına, gel gel ocağına. Bu toyda bir gitsin, her ağlasın kucağına. Bu toyda bir gitsin, her ağlasın kucağına. Bibi can, bibi bibi can. Ay bibi esin sesin, ezin sen bir gezin. Otur kardeşim balası, sana durur neylesin. Ay bibi gelsin sesin, ezin sen bir gezin. Otur kardeşim balası, sana durur neylesin. Kına duydum sizi ya, haber verin gibi ya. Gelin hazırdır diye, Düğün evi hele vay hele vay hele. Can Ravşan, sana Ravşan'a. Ay gelme gelme gelme, kırdın yüreği gelme, gelme gelme gelme. Ben ölürsem sen gelme, gelme gelme gelme. Kırdın yüreği gelme, gelme gelme gelme. Ben ölürsem sen gelme. Sen beni anladın ya, başkasına gidin ya. Sen beni anladın ya, başkasına gidin ya. Hayır ya, zalim ya, hayır ya. Gelme, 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 gelme. Kırdın yüreği gelme, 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 gelme. Ben ölürsem sen gelme, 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 gelme. Kırdın yüreği gelme, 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 gelme. Ben ölürsem sen gelme. Can, can, can. Perşene kardeş gelin, ay beri bak beri bak. Perşene kardeş gelin, ay beri bak beri bak. Kumar gözüm yaş gelin var, ay beri bak beri bak. Kumar gözüm yaş gelin var, ay beri bak beri bak. Seni bana versinler, ay beri bak beri bak. Seni bana versinler, ay beri bak beri bak. Allah'ıma hoş gelin, ay beri bak beri bak. Allah'ıma hoş gelin, ay beri bak beri bak. Sağ olun aşağı. Allah'ıma hoş geldin, ay beni bak beni. Allah'ıma hoş geldin, ay beni bak beni. Kardeşimiz sağ olsun, Türkiye'de, Bursa'da gelmiş. Sağ olun. Görmesin dünyada dert acıları, sağ olsun azizim hala dayıları. Hem gecelerim, hem gündüzlerim, hem yıldızlarım, aylarım sağ olsun benim hala dayılarım diye. Buyursun güzel meydana Bahtiyar, Edik, Tamara, Bağdat, Ali, Paşa, Köşeli, Dilbar, Eller, Leyla, Beko, Senem, Garip Enişte, Dilan bacısı, Rıza, Ramil diyen güzeller. Kimi kârları değildi, herkes eşitti kendi adını. Дорогие уважаемые гости наши, кто услышал свое прекрасное имя, пожалуйста, выходим, говорим, продолжаем прекрасный свадебный вечер. Bahtiyar, Edik, Tamara, Bagda, dedeleri, neneleri, Ali, Paşa, Köşeli, Dilbar, Eller, Leyla, Bego, Selam, Garip Enişte, Dilan, Rıza, Ramil diyen. Tamam mıdır? Kim kaldı? Paşa dedesi nerededir? Sağ olun, Allah razı olsun, Allah şirin göze görsetsin. Aziz konaklar, aziz dostlar, kardeş, bacı, yoldaşlar. Dünen bu bada, ровно в это время мы здесь были, праздновали свадьбу дорогого Йолчия. Но тем не менее, иншаллах, еще одна новость. У Кариба нашего родилась дочка вчера же. Давайте поприветствуем, поаплодируем! Gözün aydın olsun Garip Can. На 14 февраля твоя прекрасная супруга сделала самый дорогой подарок. Это твои дети. Ровно 13-го это сына день рождения. Также через пару часов день рождения прекрасной доченьки. Bəxtli olsun, anasına babasına güvendirsin. Sağ ol, var ol. Sona Bibi, Oçali, güzel, toy hayırlı olsun. Aziz, toyun hayırlı olsun. İki çiçeği biraz tutak kocasın. Ömürler uzun olsun. Can sağ olsun. Sona Bibi, Koçali, güzel. Toyuz hayırlı olsun, gözüz aydın olsun. Молодым желаю счастья и здоровья. Побольше детишек. Sana bir güzel işte, güzel baş, göz aydın olsun. Молодых поздравляю, желаю счастья, удачи, крепкой семейной любви. Чтобы her vaqıt yüzüz gülsün. Побольше детей. Футбольная команда желаю. Xoşala emi güzel bacı, Allah özü hayırlı etsin. Aziz, gelin, желаю вам здоровья, счастья, семейного благополучия, всего самого наилучшего, чтобы уважали старших. Азиз, одной. Что ты желаешь в душе, чтобы у тебя все сбылось? Я тебе вот это пожелаю. Будь таким, смело двигайся, родной. Всего себе, всего, что я себе желаю, то и тебе желаю, родной. Все, больше ничего. Sona bacı, güzel, Koçali enişte, Allah toyumuzu hayırlı etsin. Allah bir yastıkta kocalsın. Всего самого наилучшего. Sona bacı, enişte, güzel bacım, toyuz hayırlı olsun. Aziz, Nadima, canlarım benim, size mutluluklar diliyorum. Sağlık, uzun ömür. En önemlisi de huzur. Huzurlu, her zaman huzurlu olun canlarım benim. Xoşali. Makina Allah toyunuzu hayırlı etsin. Can sağ olsun, ömür uzun etsin. Aziz balam, can sağlık olsun. Остальное все это ничего, нажиточное. Can sağlık diliyorum. Sağ ol güzel ana semti, ana güzeli, ana güzel kardeş bacıları var olun, sağ olun. Фотограф Камал, ты готов? Çünkü это прекрасные таишки и халашки, они любители танцевать, ждут не дождутся, когда заиграет музыка, и мы станцуем. Meydan ədətimiz elədir, oyun ver, oyun sevinsin. Oldu sənətçilər, Gruppa Media, Cane Cane. Dağızman yollarında neler yar, güler açarlarında neler yar. Ben bu yara neyledim neler yar, güler gitse yanım var neler yar. Yar neler yar neler yar neler yar, kardeşinim dilim var dilim var. Yar neler yar neler yar neler yar, kardeşinim dilim var dilim var. Sulara değil akmasın, deryaları yıkmasın. Gör olsun ay kız gözüm, başkasına bakmasın. Sulara değil akmasın, deryaları yıkmasın. Gör olsun ay kız gözüm, başkasına bakmasın. olsun ay kız gözüm, başkasına varmasın, sulara değil akmasın, deryalara inmasın, kör olsun ay kız gözüm, başkasına bakmasın. Ağrı bizim elimiz, narino narino, şeker şenmez dilimiz, le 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 canım, çirkinler sizin olsun, narino narino, güzeller senimiz, le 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 canım, le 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 ağrısan, başıma karlısan, güzeller diyarında, sen canımın canımsan, le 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 ağrısan, başıma karlısan, güzeller diyarında, sen canımın canımsan. Başı duman karlısan, senler diyarında, sen canımın canımsan, le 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 ağrısan, başı duman karlısan, güzeller diyarında, sen canımın canımsan. Сегодня зауважали, слово предоставили, танцы, веселье и так далее. Sona nenenin güzel kardeşleri, bacıları и семья Хазиевы. Всех приглашаем. Солнечный город Алмата, Nikolaevka'dan gelen taraflar, Bibi uşakları. Almata, Nikolaevka и Sona nenenin bacıları, kardeşleri, семья Хазиевы. Всех приглашаю. Солнечный Николаевка. Солнечная Николаевкa'dan gelen bütün taraflar, bacı kardeşler, семья Хазиевы. Всех приглашаю. Sona. Koçali. Koçali kimdi? Koçali, güzel. Çağağa renk gibi, tuğağa hayırlı be. Va du çiçekne yastık gide kal bir bugün. Taypeştene tornata bu be mişka. Söz vereri sağ olsun, cemaat sağ olsun, tamada sağ olsun, muzikantlar sağ olsun. Koçali, güzel, güzel, güzel kan, güzel, Cavaver ankibi, Xode eyluq buda, Xode sağlık selametlik buda. Sonra Cavatar ankibi, Xode eyluq buda, Xode sağ selametlik buda. Birasan bu belki, çünkü dilagete bira beşuni, gıbira rında sağlık selametlik buda. Там так год это шакинама. Ну что я, Азиз, Нади, поздравляю с днем свадьбы. Желаю вам самого главного, крепкого здоровья. Koçani, güzel. Sonra Çavataran gibi. Hah, şu. Nasıl söz veren sağ olsun. Peki kardeşlerim dedi, ben bunlarla beraber. Сколько этот лит может, давай. Коммунист, давай. Sonra Koçani, güzel. Toyuz hayırlı olsun, gözün aydın olsun. Cahillere can sağlığı versin, bəxtli olsunlar, çelik çocuklu olsunlar, bir yastıkta kocasın. Allah iki çiçeği bir yastıkta kocasın. Allah hayırlı uşaklar versin, ahırları hayır olsun. Ser serencam. Sonra Çağatay Rankime, Toyota Herlime, Koçali, Toyota Herlime, Güzel, bir de Çağatay Rankime. Aziz, желаю тебе всего самого хорошего. Дай Бог тебе здоровья. Самое главное, остальное все будет. Sonra Çağatay Rankime, Toyota Herlime, Koçali, Güzel, Aziz, желаю счастья, здоровья и много детей. Sonra Çağatay Rakibi, Koçali, Güzel, Toyva Herli Bede, Vay Cayla Yastıkta Hoca, Çal çocuklu olsun. Aziz, желаю вам счастья, здоровья и самого лучшего в жизни. Азиз, поздравляю тебя с днем свадьбы. Желаю вам всего хорошего, всем родным, близким всего наилучшего. Не, не, не буду. Да давай, давай, говори, я буду снимать. Надо что-то говорить. Gerek tiştek bu bebi. Ve gugu. Sonra. Koçali. Güzel. Çava rangibi. Xwedê ve du çiçekan yastık de kal bir bike. Bira şabûnê be. Kulfete xwe bana duzanî herin rê. Счастья молодым. Sona, Кочали, Гезель, поздравляем ваших детей с днем свадьбы. Желаем счастья, здоровья. Успехов. Sona bacım, gözü aydın olsun. Koçali, güzel, gözü aydın olsun. Allah hayırlı etsin toylarınızı. А молодым я желаю счастья, здоровья. Будьте счастливы, бәхетле olun. Sona bacı, Алту, Кочали, Гезель, поздравляю вас с днем свадьбы ваших детей. Желаю им здоровья, счастья, удачи, успехов. Уважайте старших, будьте любимые. Все. Минуточку, минуточку, дорогие друзья, товарищи. Ленин как говорил, товарищи. Aziz, kızım, gözünüz aydın olsun. Həmişə hayırlıqlar olsun. С днем свадьбы я вас поздравляю. По счастливой тропинке идти. Много счастья я вам пожелаю. Особенно счастья в любви. Будьте в любви, здоровья и радости. Молодых мы поздравляем, счастья им двоим желаем. Их судьба свела недаром эту красивую пару. Мать с отцом так очень рады, дороже нет такой награды. Пусть для вас цветет зимой весна. Hanımlar kim kaldı? Танцевальный с переходом Рустам Гованд. Аре, аре. Hadi foto напам. Я Танцевальный потом Гованд. Фото не надо? Все. Hadi can canı. Diyarbakır dergaya vay Diyarbakır dergaya Mergeme mahlame Meskeni mülüde Şabi briyadaya Kuculara şişme Lelazo, lelazo sevraz belan Nazliye, gehilan, maciye Şvara şolehiye Erçulan şeyi Katili, bebekli Lelazo, lelazo sevraz belan Nazliye, gehilan, maciye Şvara şolehiye Erçulan şeyi Katili, bebekli Lelazo, lelazo sevraz belan Nasıl kuş Diyarbakır, delali kuş Diyarbakır Sorkut dibeşler fakir, şimdi gezizer şehri Nazı kuş hilali, ana kutan kırakır Lenazo, lenazo. Şêrê girim. Dünyaya heyhaya ez dimirim tu dimînî tu cara çavê ronkarî demarî. Dünyaya heyhaya ez dimirim tu dimînî tu cara çavê ronkarî demarî. Şöyle şöyle bir. Hadi hadi durun. Vay vay vay. Sen beni bildire, tüm terliği yanıma. Şimdi kader bu, hem dur kırılırine. Şamile, rokay, marine. Canla kardeşim. Berida, Berida. Sonuna anlamına kızıl başı zirine. Şimalaka kurbanına, şimalaka kurbanına. Hem hanım Kürdistan'ına, hem hanım Kürdistan'ına. Oh oh kurban, oh oh vela dime çeşine. Oh oh kurban, oh oh vela dime çeşine. ولا بما شاشينا هو kurban هو ولا بما شاشينا هو هو kurban bay bay ha ha. Malamın düşmanı neye? Ha ne ne ne? Malamın düşmanı neye? Şavreşi Hatun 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 ne ne? Hatun ne ne ne? Hatun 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 ne ne? Şavreşi Işkine, tavşan bına ışkine, ha ışkine, ışkine, seni bına ışkine, ha ışkine, ışkine, tavşan bına ışkine, ha ışkine, ışkine, ha sonra ben ışkine. Yar düşmani, düşmani, korde kurdan düşmani, yar düşmani, düşmani, korde kurdan düşmani. Ha ışkine, ışkine, sergurbete ışkine, ha ışkine, ışkine, yarımına ışkine. Canım abi. Dünya sana nehumine, nesibinu nesibine, hasbi ve envavarine, em peşmerge mezarine. Dünya sana nehumine, nesibinu nesibine, hasbi ve envavarine, em girida ambuşine. جشن نوروز پر گوناره آگری کاما حسنگاره جشن نوروز پر گوناره آگری کاما حسنگاره نامی شام ابرگیره نم شادل مموسینی نامی شام ابرگیره نم شادل مموسینی دنیا ساله نهویده نسیرو نسیرینه اصل با باورینه امگیرینه خوشینه بور بور دولا بور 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 دولا بور بور دولا بور هزار شد دولا. Çiyan ben kumarane, çiyan ben kumarane, her tarafı şey dumane, her tarafı şey dumane, eşmen gibi eşmen gibi namdane, hem mumina şirane, hem mumina şirane, hadi milli milli, hem umray milli, şerdi tozi zerfi, hadi sola hadi, hadi milli milli, hem umray milli, şerdi tozi zerfi, hadi sola hadi. Şekin ağa Kurdistan, Şekin ağa Kurdistan, Dıdırsız dilarla, Nısyaş doza giriyorlar. Ankara lan 15 merkez kahramanı. Ha ha. Hazali hayli hayli, delali hayli Hazali delali hayli من غزي دوان مگر غزالي hayli بازار شراب delali hayli. Şamhana Diyarbakır Kazanı Hayrican Şamhana Diyarbakır Belanı Hayrican Mıhtırnak Diyarbakır Kazanı Hayrican Pazara Şarabekir Belanı Hayrican Kazanı Haydi haydi Belanı Hayrican Kazanı Haydi haydi Burhan Socan Davul. Şehir yaran Servari kurdane Şehir yaran Servari kurdane. Sanki ücret. Dım dım kere kurdane Sevdası bir namdana Dım dım kere kurdane Sevdası bir namdana Yürünme havare Şarkının roşan miraya Yürünme havare Şarkının roşan miraya Ey kare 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 Sevdası bir dumara Ey kare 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 Sevdası bir dumara Yamaya yamaya Kurdistan valadimaya Yamaya yamaya Akşama sen o gimaya Yamaya yamaya Kurdistan valadimaya Yamaya yamaya Akşama sen o gimaya. Roş baş, gülüler roş baş, roş baş, geriler roş baş, roş baş, gülüler roş baş. Bravo, bravo. Her duda sandıra kır, kes onu zara kır. Her duda sandıra kır, kes onu zara kır. Gel şu buradan sınav kır, gel şu buradan sınav kır. Şükürlü canımız kır, Kürdistan'a kır. Şükürlü canımız kır, Kürdistan'a kır. Roş baş, gülüler roş baş, roş baş, geriler roş baş, roş baş, geriler roş baş. Hacı делайте, Hacı bir dakika, Hacı Johnny, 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 Vara meydanı, Johnny, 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 Vara meydanı, Leyli bir paşa, Leyli dilanı, Vara dilanı. Johnny, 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 Vara meydanı, Johnny, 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 Vara meydanı, Leyli bir paşa, Leyli dilanı, Vara dilanı. Orte kurde emre sandı Şoreşgere partizanı. Orte kurde emre sandı Şoreşgere partizanı. Musulmanı ağalarda Şitanlı'da şartlarda. Musulmanı ağalarda Şitanlı'da şartlarda. Hacı. Reberi gelin, Şirin kahraman, reberi gelin. olsun. Assalamu aleyküm. Hani Güleser bacı? Göster hele ne yapmışsın bakar. He. Birinci tadına bakar hele. Sonra parasını ver. İşlere nasip etsin. Amin. Amin. Toylara. Amin amin. Ne güzel pişmiş. Maşallah Şey- maşallah. Elinize sağlık. Güleser Hanım. Şaşlık. Sağ olun. Maşallah çok güzel. Halal olsun. Все, попробуем. Bismillah hele давай. Ha ekmek. Bismillah. Gel hele Elif. Очень вкусно. Tuzu da normalni, her şeyi de normalni. Sağ olun. Gene biraz elinize sağlık. Beraber bakalım normal. Вот теперь можно отблагодарить. Sağ olun. Allah keseler. Sağ olun. Sağ olun. Попробуйте. Может, мне не верите, нормально. Очень вкусно. Uçan acıdan. Baksana acı. Может, может, biber hiç unutmuşum. Çok güzel vallahi. Elinize Allah sağlık. razı olsun. Allah aşkına vermeye. Sağ olun. Toylarınız, paralarınız toylara. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol bacım. Nasip olsun. Sağ olun, Allah razı olsun. Allah toyumuzu hayırlı etsin. Amin. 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 Gelinimizi hayırlı gelinlerden etsin. Amin. Elinize sağlık. Очень вкусно было. Спасибо Öyle большое. bak. Bak hele bak. Hepsi Bak, sen de diyorlar. bak tabii. Hepsi diyorlar ki acıdır. Попробуй. Вкусно нет? Bak, bak. Можно уже набирать. Güleser bacı. Vallahi. Çok güzel. Güzel Nikolaevka, Jettigin, Alatau. Bir tane kövün, üç tane adı vardı. Buyursun sol uçlayan Nikolaevka. İ Bişkek'ten gelen Gülhanım Bacı. Buyurun Tomar'ı herkesi davet ederim. Ya Allah Bismillah. 1, 2, 3 buyurun. Sol uçlayan Nikolaevka. Gülüp çalıp oynasın. Kimse bugün kalmasın. Eleydak ki. Sağ olun. Buyurunlar. Sağ ol, söz veren sağ olsun. Tamada ömrünüz uzun olsun. Her vakit başımızın üstünde yeriniz var. Музыканты, Рустам, не забывай, мы друзья. Чтобы у тебя все было хорошо. Группа поддержки. Allah Teala kazandığımızı eyliklara nasip kısmet etsin. Allah Teala bizim şenliğimizi kanadın altına alsın. Kim ki burada gelmiş, kim ki yanımızda yoktur. Dayımızı Allah rahmet etsin. Bugünkü günde. Nur içinde yatsın. Я хочу поздравить бабушек и дедушек сначала, а потом мам и пап. Молодым, Азиз и Надима, от всей души, от всего сердца, от всех сидящих, я хочу тебе пожелать следующее. Длинную дорогу, полные карманы, чтоб на деревьях сколько почек, пусть Аллах вам столько даст дочек. В лесу сколько пеньков, пусть Аллах вам даст столько сынков, чтобы у вас было все, все хорошо. Зеленые дороги, голубого неба, здоровье, остального все есть. Sona bir Charlie toyuz hayırlı olsun, göz aydın olsun. Я очень рад за вас. Молодым счастья, здоровья, всего-всего самого наилучшего. От меня получали 100 долларов. Молодым желаю счастья. Su gider, taşa değer, kirpikler qaşa değer. Ele oğlumuz var, 15 oğlani değer. Bizim oğlun kızına ne olmuş? Bak hele ay kimi. Oğlunu der, а ben kendi kızımı derim. Надима, будь такой красивой и счастливой, как сейчас. Пусть сопутствует удача каждый день, каждый час. Aziz ölem sana, ahır xeyr olsun. Ne ki dilek dilersin, öyle dilege yetesin. Küşbük все равно победил. Обязательно, когда. Aziz qızım, Alla ahırıñızğa hayır etsin, Alla bir yastıqta qocaltsın, Alla er vaqıt eyiliklarda bulundırsın. Bizler derler, bir beş oğul versin Alla Taala. Ahırı qız olsun, adı da Nigar olsun. Вы ее поймите правильно, просто ей еще границу проходить. Она где живет? Чанрах где у нее? Завтра за это спрос сделаю. Вы-то останетесь? Я живу в Бишкеке, но я никогда не терялась на свадьбах. Мы видим, что вы не теряетесь, но вы за свое беспокойтесь. Своя рубашка ближе телу. Bilemedin? Sağ olun, ne de olsa bəxtli olsunlar. Самое главное счастье. Ne oldu güzel bacı? Bu ne ben on kelam dedi ha. Sen eşittin? Sağ olun, var olun. Kızma dağları karlı yamaçlı Gider hiç gelmiyor acem nedir Havalar bulutlu kar mı yağacak Ben yarı özledim yar mı gelecek? O bendenim bendenim aşire olmaz gelin. Gel isyan ellere namussuz aziz dilim. O bendenim bendenim aşire olmaz gelin. Gel isyan ellere namussuz aziz dilim. Zalim tora maftora yandım göz göre göre. Dediler gelin oldum yandım ateşe yandım. Dediler gelin oldum yandım ateşe yandım. O bendenim bendenim aşire uymaz gelin. Gel isyan ellere namussuz aziz dilim. O bendenim bendenim aşire uymaz gelin. Gel isyan ellere namussuz aziz dilim. Can bayramları. Güzel ama güzel gelip bize söz ala. Benim bir esmerim var, değişmem yüz güzele. Benim bir esmerim var, değişmem yüz güzele. Berrana yar berrana, gel yana yana yana. Ben seni alacağım, sen gel güzelim bana. Ay ay narınca narınca Koklar sararınca Gelir hiç kabul etmez Yar etlere varınca Gelir hiç kabul etmez Yar etlere varınca Berrana. Вот молодцы, молодцы, как говорится, ваши отцы. Sağ olun. Sağ olun, sıra geldi bizim güzellere. Семья Османовой, давайте поприветствуем. Семья Мамедовой, семья Усеиновой, семья Карибовой. Так, пока они готовятся, мясо по-французски уже готово, наверное. Давайте поприветствуем для наших гостей. Buyursun güzel yağlı, buğlu, biberli, tuzlu, güzel yemekler. Ruslancan, горячая студию. Давайте поприветствуем от шеф-повара ресторана «Шанырак». One, two, three, four, five. Sağ olun, buyuranlar sağ olsun. Öncelikle selamun aleyküm. Söz diyende toy olsun. Toy olsa bayram olsun. Bayram olsa millet var olsun. Dünyamız tüket olsun ki elbette toy güzel geçer. Buyurun sağ olsun. Söz veren sağ olsun. Allah razı olsun. Sağ olsun bizim aşıklarımız. Sağ olun. Sağ olsun burada oturan cemaatimiz. Allah hepsinin kapısına toy versin cemaat. Kimin uşağı yoktur. Uşak versin, torun versin. Allah bizim ölülerimizin ölülerimize rahmet etsin. Hastalarımızın Allah döşeğini yüngül etsin cemaat. Safa gelmişiz, hoş gelmişiz. Burada bayram, emi, Çiçek Bibi, Sona Bacı, Koçali, güzel kızımız, sağ olun. Allah öyle gün olsun ki, gelak burada beşik toyuna Allah kısmet etse. Sağ olun, Allah esirgimizi vermesin. Как говорится, посчитали нужным geldiniz, Allah esirgimizi vermesin, Allah herkese toy kısmet etsin. Cemaat, sağ olun. Güzel. Sonra Koçali Allah toyuzu mübarek etsin. Allah bu iki çiçeği bir yastıkta kocaltsın. Allah çelli çocuklu etsin. Bahtlı etsin. Allah size de ömür gün versin. Bayram Kirva, Sona Bacı, Tamara Kavak, Koçerli, Gözel, göz aydın olsun. Allah sizin toyunuzu hayırlı etsin. Hemen böyle günleriniz böyle toy kimi olsun. İşte bu maladırlar, çarı çocuklu olsun. Allah bizim aşıklarda sağ olsun, söz verenler tam adaya da sağ olsun. Allah toyumuzu hayırlı etsin. Cahiller bir yastıkta kocalsın. Kendi çocuğuyla olsun. В общем, всего самого хорошего я желаю. Allah toyumuzu hayırlı etsin, başa boya çıkartsın. Sona Биби, Кочали gözü aydın olsun. Молодым счастья, здоровья, семейного благополучия. Самое главное, чистое небо над головой. Sona Bibi, Koçali Güzel, toyuz hayırlı olsun. 100 yıl yaşayasız, в дружбе, в счастье, в любви. Молодые, уважайте друг друга, цените друг друга. Sağ olun, var olun. И футбольную команду нам нужно вообще-то. Sona Bibi, toy hayırlı olsun. Кочали, Гёзель, поздравляю вас. Успеха, конечно, удачи. Молодым побольше детей. Göz aydın olsun, Sona bacı, Koçali, gözün aydın olsun, Madina, gözün aydın olsun. Молодым счастья, здоровья, самое главное здоровье. Остальное все будет. Давай, Азиз. Во-первых, cemaat, salam aleyküm всем. Sona bacı, Qoçali, Gözel bacı. Toyuz hayırlı olsun. Allah can sağlık versin. Gelenlere de can sağlık olsun. Çok güzel toy olur. Allah'a şükür. Her şey. Так, молодежь, вам призыв, между прочим. Чтобы у вас было настолько большое поколение. В доме, чтобы места мало было, еще дальше дома строить. Что могу сказать? Sağ olsun gelenler, sağ olsun cemaat. Sona bacı, gene de gözünüz aydın olsun. Toy hayırlı olsun, can sağlığı olsun. Sona mete. Emre tedric Allah yaşınızı yüz yaşa çıkartsın. Torun toyurulu etsin. Torunlar torunlarını göresiz. Toyuz hayırlı olsun. Sona bacı toyuz hayırlı olsun. Allah cahilleri bir yastıkta kocalsın. Самое главное, ценили старших, уважали. Остальное Спасибо. Burada nasıl? Burada canıyım. Bir govan ondan sonra da это нас много. Ondan sonra da gene de bir oynamak şey. Первый гован. А, потому что здесь людей много, не получается. Один гован, а потом уже это. Хорошо? Dur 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 bir dakika. Şekile düşen şeyler. Tu şekirem yêdan şîrîn ya dem Hingim û gezim delalê ji wan ez dîdem Ez hatim mala dem ji bo dîta dem Çayekê vexwim delalê ji wan ez dîdem Hatin bû gûzavê me ava diroya çavê me lê Hatin bû gûzavê me ava diroya çavê me lê Îro li govenda me ye Heyda min vayê vayê Îro li govenda me ye Heyda lê dayê vayê Gim gim gima heso yeno. Avaza zurnê yeno. Heya şev şeva xinê ye Heyda min vayê vayê Şev şeva govendê Heyda lê dayê vayê. Şan rewşa. Hey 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 Govenda azadiya Kurdistanê Govenda azadiya Kurdistanê Hey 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 Govenda azadiya Kurdistanê Govenda azadiya Rojavayê ye. Fermana Dextî Sultane Gêrîna hatiye meydanê. Fermana Gêçî Gulbane Gêrîna hatin meydanê. Hey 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 Govenda azadiya Rojavayê Govenda azadiya Kurdistanê ye. Bor bor. Eştava Kurdistanê Reveka gîro şêran hata dijê meydanê Rim girîna Eştava Kurdistanê Reveka gîro şêran hata dijê meydanê Cejnava Kurdistanê Reveka gîro şêran hata dijê meydanê Vay vay vay. Kizava, Kizava. Kizava, Kizava. Cani, cani. Her sabah, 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 sabah. Her sabah, sabah, sabah. Şirin o diva. Sabah, sabah, azize. Sabah, sabah, sabah. Sabah, sabah, azize. Şirin o diva. Cani, cani. Sabah mala kurmaca Sabah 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 mala kurmaca Şirin o diva Her sabah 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 Her sabah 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 Aziz mala da amano Can Hasu Evledi, evledi, bizim aziz evledi, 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 bizim aziz evledi. Evlendi, evlendi, Aziz bir gün evlendi, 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 Aziz bir gün evlendi. Hadi lo. Ha, ha. Var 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 khane khaname, khane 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 damame, hoş dengi dilane. Şehirê Kurdistanê de mala me. Halî re me dîlane xana me, halî re me dîlanê de mala me. Şerim jino mêraye xana me, şerim jino mêraye de mala me. Xalê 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 xana me, war xal war xal war xalê de mala me. Xweştê dengê dîlanê xana me, şehirê Kurdistanê de mala me. Kurdavra, Gizava, Azizava. Zava zava, evliya zava, zava zava, aziz zava, Zava zava, evliya zava, zava zava, aziz zava iro. Şen devam ediyor. شاید پیروز بم و حق خوب زما شینه خوش بم رونی که بشم zava zava, evliya zava, zava zava, aziz muhi zava, zava zava, evliya zava, zava zava, aziz zava. و شکل سن Ha gerila gerila, هم در در lehir lehir gerila, وکلهی بهاری ha gerila gerila, ای بشر سنچیه lehir lehir gerila, چون شینه تردگاه az kurbana deliya. Hey hey hey. Vur vur vur. Şöyle gel. Ay zımıstan hami bihar. Ha gerila gerila, Tüm şerdigi meşira. lehir lehir gerila, Şoreşa azadiye. ha gerila gerila, Ve bina bu isme. lehir lehir gerila. Ve bina kurdu isme. Yahu yahu. Sanki üçte. وهذا بيشمل كلمة Şahu şahu mecnava, أمين مركزوني ما kule sözünün destiva. Vahadım peşmerge ben, şahu şahu mecnava, أرمان شامي ما كل صوت الأسوان جمع يا باشا لما شمشنا بالدوانة شامي veri çavana, شمشنا بالدوانة şahu veri çavana, كشوف بردي قلبي Dafı sevar yavana, كشوف كمان ها ایرو دنگی حسن دایی کی زمان کی پاشا عزیز زمان وای مالا به امانه خیر. Komedi bülbülü çiyan, yeri rahat yemek anne. ay ay, Komedi bülbülü çiyan, yeri rahat yemek anne. Can Ali Sultan. ay ay, Aman seni hındane. ben seni hıldan, Suzan'ı sen olanda, şemele kolemede, şiyanı sen olanda, Beşansına bilirden. Hey kızım. Haydi Rabbi, babamın yarabı, haydi Rabbi, deli deli, vay düşmana, gel bana, gel bana, şükran abi, derdine, derdine. Düşmandan Varina varina, kalan yürü, gündeme gündeme, gelmek düştü, babek bini, bekini, şerbikin düşman derhine. haydi Rabbi, derabı derabı, haydi Rabbi. Ver sonra sonra ver sonra. Sanki düşler. Zor spas, zor spas. Can Hasan. Can Hasan. Ha ha ha. Kizava. Sağ olun, sağ olun. Can Hasan. Ай, молодец, Хасо заряжен. Молодцы, молодцы. Он с Баку приехал. Минут 40 баром повременим мы. 23 esiri sonunda kaldı. Sigara oldu, baba bilmiyor. Meyhanalar doldu, cami boşaldı. Hafız namaz hoca, dua bilmiyor. Allah bilmiyor Rasim Can. Billah bilmiyor. Ben söz verdim bayağına büyükler ki söyledim. Dedim bir tane var sonra bizim gelinler oynayacak. Osmanovlar, Garibovların gelini, Hüseynovların gelini, Mamedovların gelin kızları bir güzel oyuna çıkacak. Ben söz verdim iki zakaz olacak. Музыканты, танцевальную одну красивую, kız gelin bacılar adım güzel meydana buyurun. Sağ olun. Raşamının zakazı. Yarim beni sevdadır kolay değil. Eski de yarim ağlar. Ay dostlar. Beni de yarim beni sevdadır kolay değil. Eski de yarim ağlar. Deme kullu deme. Beni de yarim beni süfyani sene sefer. Eski de yarim ağlar. Canı canı. Uzaya bak uzaya Hasretin olaya Uzaya bak uzaya Hasretin olaya Ay bize sevdalı dile Sahip çıkar dolaya Ay bize sevdalı dile Sahip çıkar dolaya Şarkı içime vurur Güneş ama güneş Güneş bize el eyler Hala çekek geçmişe Gel. Sermaye savaşlar, yıkanlar taşlar. Dağ bizim tepe bizim, oyan arkadaşlar. Dağ bizim tepe bizim, oyan arkadaşlar. Şanlı içinde olur, güneş ama güneş. Güneş bize eliyle, hala şeker düşmüş. Şanlı içinde olur, güneş ama güneş. Güneş bize eliyle, hala şeker düşmüş. Canı canı Lolo Muhammedo Daim nuri Dünya havile Baran bari Lolo Muhammedo Daim nuri Dünya havile Baran bari Sen şair Medina. Sen yüz ya deli deli, gönlüm yüz ya lan deli. Sen yüz ya deli deli, gönlüm yüz ya lan deli. Başımda bir sevda yeri, yatar o yana bu yana. Başımda bir sevda yeri, yatar o yana bu yana. Yalnızım ben ağ gibi, suskunum ben dersim gibi. Deliyim ben Fırat gibi, yalnızım ben ağ gibi, suskunum ben dersim gibi. Deliyim ben Rasim gibi. Can Dersim. Yalnızım ben ağ gibi, suskunum ben dersim gibi. Deliyim ben Fırat gibi. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sen bu dombrayı ne almış ya bunu bir şey et. Kim çalacak bunu? Muratik, где ты? Muratik. Bu ne, bu mudur? Yaman dedi, ay ben sana öleyim. What? Nereye gider bu? Gel, gel, gel. Dombra mı tartacaksın sen? Bilirsin mi sen? Küy tartasın mı endi? Ay berekелди. Домбырасыз ән қайда, домбырасыз сан қайда? Кәнеки Мұрат бауырымыз бүгін домбыраны тартады, микрофон керек па? Бәрекелді, давай. Ulan o parayı gördü, unuttu her işi. Siz ne ettiniz? O забыл. Biraz sabır etsenize mi çalsın? Durun hele. Он деньги увидел, забыл, перестал играть. И до этого играет. Хорошо же. Ez kurbanam besi. O parayı gördü, leskayı da koparttı, dombrayı da çevirdi. Молодцы. Sağ olun, так. Он еще футболку по размеру одел, да, специально? Браво. Рустам, он больше заработал, чем мы. Ай, молодец. Заслужил. Аплодисменты нашему Muratику. Düngür düngür diyəsiz, şəkər şərbət içəsiz. Şəkər şərbət içməsəz, nasıl o düngür diyəsiz? Düngür elbette şekerli olur, tatlı olur. Buyursun təzə düngürlər. Давайте поприветствуем. В этот прекрасный круг я приглашаю наших новых düngürов. Düngürlər. 1, 2, 3. Buyurun hadi. Ha, ha. Canı canı. Eşkekta hoş geldin. Sabah geldiniz, hoş geldiniz. Hürmet edin görün bize. Can can. Sağ ol. Молодцы, Дингюляр. Вот оперативно, первый раз за мою историю я вижу, что я один раз пригласил, и Дингюри сразу вышли. Нет, я должен 3-4 раза позвать Дингюря. Он Нардан Асланыр, еще в конце вот так хотел. Это мы? Мы? Да, вы, конечно. Кто у нас новый Дингюри? Sağ olun. Kim başlayacak? Hakikaten yol geldim de. İki düngünlerinde bir gün göz aydın olsun, ömürleri uzun olsun. Allah içi çiçeği de bir yastıkta kocalsın, yastık kocalsın, bunlar kocalmasın. Ömürleri uzun olsun, ana babalı olsunlar. Bu dünyadan ayrılıklar hep onların olsun. Kızım akıllı ol, sen iyi insansın balam. Oğlanı zatı bilirim altındır, ikiz de altınsız. Счастья вам, любви, взаимопонимания. Цените друг друга всегда, уважайте. Люблю вас всех. Sağ olun. Nedime, eniştem, gözünüz aydın olsun. İki düngürün de gözleri aydın olsun. Çift bacalsınlar, çelli çocuklu olsunlar. Büyük küçüğü hürmet etsinler. Kaynana kaynatanın sözünde olun. Hadi bileyim seni. Assalamu aleykum cemaat. Koçali emi, Güzel bacı, toylar hayırlı olsun. Nene, Allah razı olsun, çoğu insanlar razı sağ olun. Nadima Aziz, Allah sizi, sizin ömrünüzü, bahtınızı, halaylı, hayırlı etsin. Çel çocuğunuzu dinli, imanlı etsin. Dinli, imanlı olsalar sizlere hürmet olur inşallah. Allah hayırlı evlatlar nasip etsin sizlere. Sağ olun. Assalamu aleykum aziz cemaat. Bugünler gözleriniz aydın olsun. İki gel de bahtlı olsun, kelli çocuklu olsunlar. Büyük küçük hürmetli yanlardan olsunlar. Düngürler toyuz hayırlı olsun. Kızımız başa boyu çıkanlardan olsun. Çelli çocuklu olsunlar. Надима бажым, өмүрүң узун болсун, бактылуу боласың, ар дилектериңизге жетесиз, азиз кардашым, бажым эйбах. Ар дилектериңизге жетесиз. Аллах ар кеше биле насиплере өйдүрсүн, ар бир şey болсун. Амин. Надира, бактылуу бол, али çocuklu бол, жаным. Любите друг друга, уважайте друг друга. Всегда уступай, кызым. Чтоб ваша вот эта вот любовь, она навеки была, доча. Любите друг друга, уважайте старших, они очень хорошие. Люблю вас. Güzel bacı, Sona Bibi, Koçali, Tada, göz aydın olsun. Toyuz hayırlı olsun. Надя, Азиз, поздравляю вас. Желаю вам счастья, здоровья, чтобы вы жили долго и счастливо. Allah bahtlı, talaylı, çelli, çocuklu etsin. Ne ki dileğiniz var, Allah o dileklerinize yetirsin. Надя Баджи, желаю, чтобы вы были счастливы и всегда ты радовалась, как сейчас. Они что, тоже это, берегите мою сестру. И этот, я рада за вас, то, что моя сестра вышла замуж. Люблю вас очень сильно. Kisme kaldı mı? Dediniz mi? Tak, sanmaya yeri gelir. Ben bu yerini beğeneyim bak. Bak, 400 tane adam hep size bakıyor. Ne getirdiniz? Все, давайте сперва покажем пока. Так, Енгеле. Надя, Aziz, bahtlı olun, çelli çocuklu olun, Sona bibinin sözünde olun. Kaynana kaynatanın sözünde olun. Доча, не подводи меня. Хорошо, счастья вам. 821, уберите с проезжей части. Так, yengeler где наши? Пожалуйста, gelin спустите. Oturmayın, подаркалар давай kimden, kime, ne için, niye? Золото, бриллиант, серебро, медь, алюминий, железо. От бабушки Розы, Роза нанесена бриллиантовое кольцо. Sağ olun, şirin göze görsetsin. Прекрасно уникальное кольцо. Камалджан, смотри. Ай, maşallah. Следующий. Показывай, второй уже доставайте. Kimden? Назира halasından бриллиантовое кольцо. Şirin göze görsetsin. Следующий. Süleyman dedesinden. Süleyman dedesinden Saniye nenesinden бриллиантовое кольцо. Bayram dayısından. Bayram dayısından за бриллиантовое кольцо тоже. Ну, немножко золота имеется. Mamasından dedesinden. Mamasından, dedesinden комплект. Сережки и кольцо. Также имеется бриллиант. Aldık yana bak. İşke gelip aldık geldik. Nazo halasından. Nazo halasından бриллиантовое кольцо. Şirin göze görsetsin. Gülhanım halasından. Gülhanım halasından золотой браслет, bilezik. Mamasından enişteye. Enişte ağaya бриллиантовая печатка. Enişte sen de insana Aziz nedir? İn ona oraya. Emine bibisinden бриллиантовое кольцо. Feride bibisinden тоже бриллиантовое кольцо. Balam ha buradan git ki bu ele опасный momenttir ki bir şey yiter miter sabah ya. Gene Jarab. Kimdir nedir? Gene kaldı mı ikisi mi? Все. И квартира в центре Бишкека. Пяти... Жапаров yaşam yerinde kvartirada sen ne dedin? Sağ olun oldu mu? Sağ olun. Ну, за прекрасное воспитание. То, что 9 месяцев под сердцем, до 5 лет на своих руках, всю остальную жизнь в своем сердце, но тем не менее она сегодня выдает свою доченьку замуж в знак благодарности. Азиза мама приготовила бриллиантовое кольцо сюда хсы. Sağ olun bacılar, sağ olun maşallah, göz aydın olsun. Sağ olun, şirin göze görsetsin. Прежде чем мы... Еще? Давайте, давайте фото на память фотограф. У тебя три секунды, из них два я уже давно посчитал. Все. На этом фоне я хочу сделать фотографию, потом... Или туда подойдем. Камал, как думаешь? Давайте здесь сделаем фото, потом подарки все достанете, передадите нашей невесте и жениху и с песней Рустамджан. Бишкекская народная песня Titrarин, Titrarин. Алададаш, Titrarин. Tamam tamam. Все. Три песни для Гулев специально. Две от нас. Çal ora işte hükümet malı. Çal, çal, çal. Tam sağ olsun. Buyurun günler. Solmuştur boru. Özü gibi titrem, titrem, titrem. Bir sabah. Silidin ayna bakalım sözünü. Silidin ayna bakalım sözünü. Bes istemez de tam sus. Erzurum yaylasına gidim halay başına. Erzurum yaylasına gidim halay başına. Dindirem dindirem, arkadaş dindirem. Dindirem dindirem, özü gibi dindirem. Can can. Can oğlum. Can kamal biliyor. Bir sabahın seherinde kapaşım üşüre. Bir sabahın seherinde kapaşım üşüre. Dindirem dindirem, arkadaş dindirem. Dindirem dindirem, özü gibi dindirem. Can kamal biliyor sağ olsun. Düğünlerin sağ olsun. Sol dışlı üçgen oğlum. Erzurum yaylasına gidim halay başına. Erzurum yaylasına gidim halay başına. Dindirem dindirem, arkadaş dindirem. Dindirem dindirem, özü gibi dindirem. Canı canı canı. Kına koydum seni, haber verin diye. Gelin hazır dur diye. Her her vay her her. Gelin ağlamışara, güle güle sürsene. Dostlar gelsin oynasın. Düğün ali alala vay alala vay alala. Düğün çıksın oynasın. Düğün ali alala vay alala vay alala. Kaşlarından karası, gönlümdeki yarası. Çok gezdim gezdim ama Her her vay her her. Gelin ağlamış yere, güle güle sözlere. Dostlar gelsin oynasın. Düğün ali alala vay alala vay alala. Kızlar çıksın oynasın. Düğün ali alala Can vay Aziz. alala vay alala. Canı canı. Beyimize maşallah, doyumuza maşallah. Gelin küçür bir gün, düğünle maşallah. Beyimize maşallah, doyumuza maşallah. Gelin küçür bir gün, düğüne maşallah. Canı canı. Sevgi olur arzu yürekler, Gökte güçlü melekler. Sevgi olur arzu yürekler, Gökten şu güçlü melekler. Hey! Beyimize maşallah, doyumuza maşallah. Düğün geldi bize, doyumuza maşallah. Beyimize maşallah, doyumuza maşallah. Düğün gelir bize, doyumuza maşallah. Can can. Buyurun bir tane kara gözü. Ha, ha. Kara gözler, kara gözler. Kaşlarında kara gözler. Kara gözler, kara gözler. Canı canı. Kaşı kara, kara gözler. Aldı aklımın başından. Senden olan kara gözler. Aldı aklımın başından. Senden olan kara gözler. Canı canı. Bu damlarda var olmaz. Olmaz olmaz. Eyvah olmaz, nar olmaz. Olmaz olmaz. Bu damlarda var olmaz. Eyvah olmaz, nar olmaz. Ben bir güzeli sevmişim. Ondan güzel yar olmaz. Hey hey hey. Ben bir güzeli sevmişim. Ondan güzel yar olmaz. Kara gözler, kara gözler. Kaşı kara, kara gözler. Kara gözler, kara gözler. Kaşı kara, kara gözler. Al gibi başımda. Can can. Kara gözler. Koca dağlar başına ceren bağlar, ceren bağlar. Ciranın balası, komşu yaralar, komşu yaralar. Koca dağlar başına ceylan bağlar, ceylan bağlar. Ceylanın balası, komşu yaralar, komşu yaralar. Yeri yeri ben de gelip kalacağım, Yazmalı apanı ben yanacağım. Yeri yeri ben de gelip kalacağım, Yazmalı apanı ben yanacağım. Ağaç olaydım, yolda duraydım, sen gelen yola gölge salaydım. Ağaç olaydım, yolda duraydım, sen gelen yola gölge salaydım. Canı canı. Koca dağlar başına bir sürü ceyran, bir sürü ceyran. Ceyranın balası olmuşam heyran, olmuşam heyran. Selam olsun, selam olsun düngürlere. Selam olsun, selam olsun, selam olsun. Bütün orada değil, selam olsun canım. Kuş yuvasına uçan yüreğimiz olmuş kaçan. Garip olsa bundan geçer, sağ olsun başı kardeşler. Selam olsun, selam olsun düngürlere. Selam olsun, selam olsun, selam olsun. Bizden bir gün orada selam olsun canım. Giderim bana doğru, vay aman aman aman. Yolu bir ara doğru, güle ben sana hayran. Gez başım arası, vay aman aman aman. Yolu Diyarbakır'a doğru, güle ben sana hayran. Alıyan, şalıyan, kılıcı kanlıyan. Alıyan, şalıyan, kılıcı kanlıyan. Alıyan, şalıyan, kılıcı kanlıyan. Alıyan, şalıyan, kılıcı kanlıyan. Vay vay ne güzel toy. Gülen han Diyarbakır gülen, gülen gülen. Gülen fakir saracağım bilen. Gurbetinden uşağım size. Dağların aşkına güven. Dağların aşkına güven güven. Gülen han Diyarbakır gülen, gülen gülen. Gülen fakir saracağım bilen. Gurbetinden uşağım sana. Dağların aşkına güven. Hey! Dağların aşkına güven. Hey! Ha, ha! Can oğlum! Görmedim o gözlerin seni, sensizlik gözlerin seni. Görmedim o gözlerin seni, sadece gözlerin seni. Özgürlük biraz sen oldun, sonsuzluğa beklerim seni. Diler ha Diyarbakır diler diler, Diyarbakır saracağım diler. Gurbetimde bu şarkım size, dağların aşkına güven, dağların aşkına güven. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Ay, ay, dağların aşkına güven, dağların aşkına güven, güven, güven. Dilen ha. Sağ olun düngürler. Это была разминка. Все только, только, только начинается. И следующие гости приглашаются к микрофону. Azizin kardeşleri, emileri, bibileri, всех приглашаю. Ağali, Paşali, Güleser, Selvi, Farida, Kurban, Bahtiyar, Ruslan, Bayram, Timur, İslam, Aslan. Düz mü dedim? Var mıdır burada öyleleri? Ağali var mı? Paşali var mı? Güleser, Selvi, Farida, Kurban Bahtiyar, Ruslan, Bayram, Timur, İslam, Aslan. Madina, Sona bacı, Alla herkesin kapısında toy böyle kısmet etsin. Hayırlı günler görsünler maladoylar. Ne ki e, var bu dünyada görsünler ögülerinde olsun, bulunsun. Büyüklerini уважать etsinler. Kulak assınlar. Geline diyelim aziz gelin. Büyüklerini kulak asın. Kendinizi çok yukarıdan götürmeyin. Ee, nedir? Kaynatazı, kaynanazı слушать edin. Onlardır sizin büyüğünüz, onlardır sizin size bakacak, sizi yol gösterecek. Başka ne diyeyim? Başkası da kendinizin elinizdedir. Allah ahırızı hayır etsin daha. Ne diyeyim daha? Allah hayırlı etsin toyunuzu da. Sona bacı Koçali, Güzel, toyuz hayırlı olsun. Молодым желаю счастья, удачи, чтобы много детей. Sona bacı, Koçali. Güzel, toyuz hayırlı olsun. Allah boşaları çıkarsın. Cahilleri Allah bir döşede kazalsın ama. Cemaat sizin de kapıca ya toylar olsun. Bacı, Koçari, Güzel, Mama, hepimizin gözümüz aydın olsun. Toyumuz hayırlı olsun, gelinimiz hayırlı gelinlerden olsun. Счастья, любви, благополучия, всего самого хорошего вам. Güzel, Koçali, toyuz hayırlı olsun bacı. Sana da toyun hayırlı olsun. Senin çok emeğin var Azize, Beşir'e. Ee, Aziz, Надия, цените родителей и не забывайте э, Баджия за то, что бабушку не забывайте, Азиз, как она за вами ухаживала, растила вас. Уважайте старших. Что-то желает? Азиз, потом смотайте, Зола. Поздравляю с днем свадьбы вас. Живите и процветайте, слушайте старших. Sona bacı göz aydın olsun, Bibi göz aydın olsun, Koçali Gözel göz aydın olsun. Allah ahırlarını hayır etsin, Allah bir yastıkta kocalsın. А молодым желаю, будьте счастливы, здоровы и всегда уступайте друг другу, тогда вы будете самыми счастливыми. Kim diyecek gene? Sona nene, Güzel bacı, Koçali emi, toyuz hayırlı olsun. Aziz Nadima, toyuz hayırlı olsun. Allah bin bereket versin. Ладно. Так. Э, Göz aydın olsun, toy hayırlı olsun, счастья, здоровья. Взо- Самое главное, взаимопонимание. Ну и в первую очередь здоровье, конечно. Все, желаю счастья молодым. Aziz, Надима, желаю вам счастья, здоровья, побольше детишек. Şimdi Beşir'in sırası mı gelir потихоньку? Hakikaten конкретно değil, точно дату. Yok, ой, два года это тянуть. Beşir давай, yol açıldı, iz açıldı. İnşallah все, şimdiden sonra... Кто еще? Еще есть кто-то? Ладно. Закроем эту тему в ближайшие полтора года. Sağ olun, var olun, красивая музыка, красивая композиция, красивые братья, дяди, тети танцуют в этот прекрасный торжественный день дорогого Азиза и нашей невесты. Buyurun, canım! Vurdum yine özledim Ne kadar kaybettim şu meydanda Sırtımdan vuruldum yine ölmedim Hey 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 Koçlar oldu ya, baba oldu ya Damla aslan yine sana Koçlar oldu ya, baba oldu ya Damla aslan Güler dersen Can молодежь Переход широко Zamanı rüzgarı esine esti Zalimler dünya elini kesti İşikim daraldı kalem sustu Belimden kırıldı yine ölmedi İşikim daraldı kalem sustu Belimden kırıldı yine ölmedi Hey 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 koçlar oldu ya Baba Damla dastan Diler destan Koçlar oldu ya Baba oldu ya Damla dastan Diler destan Canım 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 Ha ha Boyacı kendini boyar boyar her zamanda taşır kızı Boy her boyacı gelin boyar boyar her zamanda taşır kızı Boy bütün herini Can can Ne güzel bu Hu ha Slaylar Boyacının boyarı boyar boyar heri Zalımda taşıdınız Vay be bütün heri Boyacının gelin boyar boyar heri Zalımda taşıdınız Vay be bütün heri Can Ezdim şamı bari Vatmanın bahane Her dilim düştü şu ara Sermez bari Düşmanlara avında geç bir var duri hali Dila dila Akla bu sevda dila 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 Akla bu sevda dila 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 Akla bu sevda dila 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 Akla bu sevda dila Ay молодец, красава! Чао! Hemşin sana, müntek sana, ben gücü buravana Düşmanıma kurbanlardan, düşmanıma kurbanı Melek idi hem kızım, kes bana dükkanı Dila, dila, aklına bu sabra dila Dila, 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 aklına bu sabra dila Gel avane kuri dale, dile dila Gel avane kuri dale, gel avane Gel orosi adava, saatte duvara, saatte Babu balşa dure dale dile dilame Babu balşa dure dale gelama Dalo roşana Disa arfet vana Disa serya male esmerele dile dilame. Rında malena dine kani gelana Leno rojana Sazim malena Can can Вас не слышно, Благовещенск? Kerambane kurina dine dina Kerambane kurina kani gela Leno rojana Nisa azil maya Nisa Zeryamane esmene dine dina Rındamane dine kani gela Leno rojana Nisa azil maya Nisa Hele kardeş koş musan Dolu musan boş musan Ayakları yanmasın Yoksa bizan boş musan Hele kardeş koş musan Dolu musan boş musan Ayakları yanmasın Yoksa bizan boş musan Buyurun bir tane Şalakov Karaman. Ya молодежь. Al Aziza. Surmeli biber mi tansiyor? Surmeli. Araba tamam. Can can. Düşün bizi. Haydan Ha ha. Can can. Ben bayram, ben bayram, ben bayram seni kara yüzüne, ben hayranım şirin şeker süzüne, ben bayram seni kara yüzüne, ben hayranım şirin şeker süzüne. Can can. Güzel, güzel, ay güzel, dağ başının banalısı sen güzel, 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 ay güzel, kızmanın banalısı sen güzel. Can can. Ha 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 ha. Sürmeli, sürmeli. Can can. Vay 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 vay. Come on. Стойте. Стойте, стойте. Can can can. Şimdi gülüm sarbucuydu. Давай sürmeli. Savducu, savducu. Can can can. Ay böyle oğlan, gelen toyuna kaynana kurban. Olsun soyuna ay böyle oğlan, gelen toyuna kaynana kurban. Olsun soyuna. Can can. Ay Жигули, Жигули, чай Жигули, Жигули, Качуш меня довели, сказки на увели. Ай Жигули, Жигули, чай Жигули, Жигули, Качуш меня довели, с Благовещенка увели. Taktırdım tarlaya, bir Жигули armay, kaynanayı kesin, bir Жигули armay. Ay Жигули, Жигули, чай Жигули, Жигули, Дашуш меня довели, скалгамана убили. Дау! Can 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 can. Sağ olun, sağ olun, молодцы. Beraber, beraber. Sağ ol, ben söz. Sağ olun buyurun hele. Güzel, Koçalik toyuz hayırlı olsun. Bu iki çiçek de bəxtli, talaylı olsun. İmanlı, insaflı. Ee, Allah ömürlerini uzun etsin. Çelli çocuklu olsunlar. İki çiçek bahtlı olsunlar. Güzel bacı, enişte, gözüz aydın olsun. Çiçeklere желаю здоровья, счастья. Alla bahtlı etsin. Дорогие наши молодожены, поздравляю вас с этим счастливым и знаменательным днем. Желаю вам счастья, здоровья, благополучия, чтобы праздник был в вашей жизни каждый день. Alla bahtlı etsin. Bacım. Все, oldu mu? Sağ olun. Oldu şimdi bir Kırgızistan'dan gelen bütün bacılara, kardeş yoldaşlara bir güzel türkü. Bir güzel türkü. İnşallah. Çünkü öyle cemaatimiz var, tort var. Rüstem kardeş, красивую, одну хорошую, народную нашу. Buyur hadi gittim. Фото на память. et. Давай, давай. Орох кайдас. Вай цельный заказывай цифры для урока. Çak! Birbirine. Hadi Vahit kardeş. Buyurun. Hala kardeş birbirine. Birbirine, birbirine. Hala kardeş birbirine. Birbirine, birbirine. Vay kimi birbirine. Birbirine, birbirine. Hala kardeş birbirine. Birbirine, birbirine. Özü kimi birbirine. Sabah zerre yalancının peşine Gel olsun ay kız yalancının peşine Dindirem dindirem hele kardeş dindirem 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 Bayır gibi dindirem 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 hele kardeş dindirem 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 Özüm gibi dindirem Ya! Gelme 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 Kırdın yüreği gelme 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 Ben ölürsem sen gelme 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 Kırdın yüreği gelme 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 Ben ölürsem sen gelme Şarkı kısa Şarkı Sen beni ağladın ya Başkasına getir ya Sen beni ağladın ya Başkasına getir ya Hayır ya zalim ya Hayır ya zalim ya Gelme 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 Kırdın yüreği gelme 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 Ben ölürsem sen gelme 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 Kırdın yüreği gelme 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 Ben ölürsem sen gelme Gelme Çalsın davul zurnalar Yar yana yar yana Oynasın bizim dostlar Can cana can cana Çalsın davul zurnalar Yar yana yar yana Oynasın gelin kızlar Yar yana can cana Ortaya sardım kilim Yar yana. Kardeşler, Allah razı olsun. Allah. Итак, дорогие друзья, всех попрошу занять почетные места. Самая красивая, счастливая пара хочет разрезать прекрасный волшебный торт для вас. Только для вас. Sizler için bu güzel bugünkü güzel günümüzde olan əzizlə gelinimiz tortu kesecekler sizler için. Yengeler buyurun gelinimizi indirin. Встречаем оригинальный, фирменальный, красивый торт в студию, пожалуйста. Beyte nabe Vez bikim delalamin Beyte nabe Çay bilen bedar naben Beyte nabe Beje hale min ve çabe Beyte nabe Oy çağrışamın. Eşibikim delalamin beytanabe Cay bilin bedar nabe beytanabe Veşibikim evinamin beytanabe Oy camrışamın. Savrulurken büyüdü hayat. Ben sensiz yapayalnızdım. Suyum oldu, taşım oldu, aşksızdım. Bir vurgunum geçtiğim yollar, düşe kalka yaşanmış öğretiler. Ben sensiz her şeye sustum. Koca dünya dönüyor, içimde yok. Sevdanı bulmak, yollar sürülür. Hoş geldin gönlüme, kaderim güldü. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen bir günlük sev, bir günlük sevme. İyi günden, kötü günden sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi gel, benden hiç gitme. Misali gözlerinde güneşin doğdu. Bir dertli rüzgar gibi estim. Umudum sen, huzurum sen, yeniden doğdum. Bir sağlaksız gecedir uykum. Gül misali gözlerinde güneşi buldum. Bir dertli rüzgar gibi estim. Umudum sen, huzurum sen, yeniden doğdum. Sevdanı bulmak, yollar sürünür. Hoş geldin gönlüme, kaderim güldü. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen bir günlük sev, bir günlük sevme. İyi günde, kötü günde, sağla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Tut elinden beni çok sev, kimseye verme. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. İyi günden, kötü günden, sağla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Tut elinden beni çok sev, kimseye verme. Sen bu kalbe iyi geldin, benden, benden. Аплодисменты, дорогие друзья! Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Самый красивый, волшебный вальс для двоих. Молодцы, молодцы. Пусть ваша жизнь будет таким же ярким, красивым, счастливым, Азизджан, Галимджан. Счастливой вам дороги и пути. Сумейте этот прекрасный брак до конца сберечь крепко, любовью и, конечно, дружбой. Sağ olun, yengeler buyurun geldiniz yukarı. Я приглашаю гостей солнечного Мерке. Merke'den gelen misafirler var mıdır? Merke'den gelen misafirler. Merke'den gelen misafirler. Merke'den gelen misafirler var mıdır? Yoksa Güzel bacının bir xahişi var. Самый дружный, самый крепкий, дружный, самые надежные для нас. Соседи, körşüler, komşular, buyurun hele. Соседи, körşüler, komşular. Я приглашаю к микрофону соседей этой прекрасной семьи. Düngürlere bir yol kaydası. Kocaeli Dada izin var mı? Diğer granica saat 12'de örtülürmüş de izin verin biz de yolu geçelim. Olur mu? Sağ olun düngürler, var olun. Güle güle git düngür. Güle güle sev düngür. İnşallah kapı açıldı, granica açıldı. Sanatçılar bir yol kaydası düngürlere. Can canı. Güle güle git düngür, güle güle git. Güle güle git düngür, güle güle git. Bize mutluluklar, güle güle git. Hoş geldin, sabah geldiniz, güle güle gidin. Güle güle git düngür, güle güle git. Güle güle gidin düngür, güle güle git. Size mutluluklar, güle güle git. Hoş geldin, sabah geldiniz, güle güle gidin. Sozmuş bir koro. Güle güle. Beklemek zorunda değilsin beni. Gidiyorsun durma bir yarın beni. Ara sıra bakma belki yanası. Ara sıra bakma belki yanası. Size mutluluklar güle güle git. Size mutluluklar güle güle git. Все, Дингюра проводили, а теперь к микрофону соседи, komşuları. Кочали Дадам, у тебя есть соседи? Много? Где они? Соседи, körşüler, это самые активные, смелые, которые вышли. Где остальные? Körşüler, qomşular, соседи. Соседи этой прекрасной семьи я приглашаю к микрофону. Assalamu aleykum. Güzel. Allah sizi hayırlı Toyucunuz bereket İki cavanları birbirine mehriban, xoşbaxt olsun. Ömürləri su kimi uzun olsun. Həmişə sizin qapıza şadlığa, toya xidmətə. Молодым здоровья, счастья, как раз долголетия. Кочели, брат, ты мне не просто брат, ты мне самый родной. Азиз, братик, нет никого ближе, чем самого близкого соседа, да? Вы мне всегда были самыми родными, самыми родными и будете. Чего в жизни желаю я себе и своим близким? В тысячи раз больше желаю я тебе, родной. Sağ olun, var olun. Всего самого лучшего. Очень Güzel bacı, желаю вам счастья, здоровья. Поздравляю вас с таким знаменательным днем. Азиз, поздравляю тебя, брат. Счастья вам, здоровья, любви, всего хорошего. Все, уже песня исполнена ваше желание. Dünyaya geldi bir gelen Hatayı bırak hangi bu şarkı Seni şükürle her yere Mutlu bunlar hangi bu şarkı Selam. Hadi. Şa. Arkadaşım elini ver bana sen de başım. Aşağı gittiğim sana arkadaşım. Hiç günaydın. Arkadaşım elini ver bana sen de başım. Aşağı getirdim sana arkadaşım. Hiç gül oynar. Hikaye geldi bir kere. Hatayı bırak her gün bu şarkıyı söyle. Sevinci güller her şeye. Mutlu bunlar her gün bu şarkıyı söyle. Dünyaya geldim bir kerem. Hatayı bırak her gün bu şarkıyı söyle. Sevinci güller her yere. Mutlu bunlar her gün bu şarkıyı söyle. Но между нами произошло, как будто плавно стало темно, хочет разлучить. Что же со мной между нами произошло, как будто плавно стало темно, хочет разлучить. Кружат над нами облака, крутится, вертится шар земной, и между нами города, и нам не встретиться с тобой. Кружат над нами облака, крутится, вертится шар земной, и между нами города, и нам не встретиться с тобой. Hay dil yazyamı Hay dil felekamı Dil şevenamı Hay dil dile Hay dil yazyamı Hay dil felekamı Dil şevenamı Bedename Eçbigim derallam Bedename Çiya bilen bedarname Bedename Eçbigim derallam Bedename Oy şavre şavre Baharıymış inmişsen Beni de güle etmişsen Süsen müsümün eydiysen Beni de güle etmişsen Firuza, Firuza, Firuz yazalım gelmeyesen Firuza yarım gelmeyesen Firuza, Firuza, Firuza yarım gelmeyesen Firuza yarım gelmeyesen Can kamalı Baharıymış inmişsen Beni de güle etmişsen Süsen müsümün eydiysen Beni de güle etmişsen Firuza, Firuza, Firuza yarım gelmeyesen Firuza yarım gelmeyesen Firuza, Firuza, Firuza yarım gelmeyesen Firuza yarım gelmeyesen Can Rasim Bey Sağ olun. Так, одна лезгинка, шире круг сделайте, пожалуйста. Потом бар будет. Потому что по очереди идем. Все заказывают. За раз не можем все сразу сделать. Лезгинка, шире круг сделайте, пожалуйста. Лезгинка, потом бар будет. Где-то По очереди танцуем. Asa Cennet Başı. Firuza. Молодцы. Молодцы, молодцы. Так, как я обещал. Сейчас, секунду. Hadi Govend. Govend будет. Я обещал, Govend, Govend будет. Только один ряд. Мужчины ведут, сестры наши присоединяются. Govend, один ряд. Так, молодежь. Hadi siz de karışmayın. Как бы замешаешь. Malvira. Had halê rastê Kedwarê çavê Hem bicila bazê ca. Zingi binarînê Şuşa şirazê Kedwarê çavê Hem bicila bazê ca. Sosinê mêrga Had halê rastê Kedwarê çavê Hem bicila bazê. Ay ay vay liman vay vay liman vay liman vay vay liman vay liman vay vay liman Kırıklık ameli Tüke çıkan kuvveti Vay liman vay vay liman vay liman Vay liman vay vay liman Kırıklık ameli Kırıklık seferi Canı canı Gençlik kuvveti Vay vay liman Dubgula sen kuvveti Ez hayranım şamiraj Ez kurbanım şamiraj Vay liman vay vay liman Vay liman vay vay liman Vay liman vay vay liman Ez kurbanım şamiraj Ez hayranım şamiraj Şuna Ahmet'im beni Seni kuvveti vay do Aklım verdiğini beni Seni kuvveti vay do Gençlik dedi sen beni Seni kuvveti vay do Gel kal beni sen beni Seni kuvveti vay do Cem bebeğim Ay ay aklım verdiğini beni Seni kuvveti vay do Ay ay aklım verdiğini beni Seni kuvveti vay do Lalık dedi sen beni Seni kuvveti vay do Lalık dedi sen beni Seni kuvveti vay do Ay ay şervanım, gez yana gir kurbanım. Dibine eğri dolanım, bir desti kurbi şanım. Şervanım, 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 şervanım. Gez yana gir kurbanım. Dibine eğri dolanım, bir desti kurbi şanım. Şervanım, şervanım, şervanım. Şervanım, şerefli vazgurinde, ilginari karande, ılgını sardırlarım. Şervanım, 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 gez yana git kurbanım, dibine eğri dolanım, bir desti kurbi şanım. Şervanım, şervanım, şervanım. Vay vay vay. Ez mantıkım ey dünya, hukmızan hep kere Rederi dünya emur, şiman navi mehire Libi yoldan kurhane, bunu değişir Türkiye'ne Hem Kürt'ün ben aslıkı, kalmavi kalmız beki Eğer hun ben aslıkı, hem dilber safvalıkı Ezin mahşer seyidli, ezin seyid rızama Şeyh'ten kurban sancıda, Mustafa'dan zalime Selahaddin Ayyubi'ne, ezin Gazi Muhammed Ezin bir bedir hanım, ezin fethine yarım Ezin bir bedir hanım, ezin Rabi Usame Canla kardeşim Vay vay Özlüğüm havar gazi, hem kurde cihanı Herkes bu khudan devlet, kari mami mekari Herkes bu khudan devlet, kari mami mekari Eğer ondan aslan, hem dilde safalıkı Ezin marşı seyirdi, ezin seyid rızame Şeyh Mahmud Bazancı'da, Mustafa Bazali'de Selahaddin Ayyubi'de, ezin Gazi Muhammed Ezin bir bedir hanım, ezin Mehdi Teyrani Ezin bir bedir hanım, ezin Duvarla nahêle Em xwîna şehîdê xwe Heşta çêlê nahêle Canê, canê Sağ olsun efendim. Gidelim üç güzel, ardında saç güzel. Gidelim üç güzel, ardında saç güzel. Saçın başın iyisin, yolda yürüyüşü güzel. Saçın başın iyisin, yolda yürüyüşü güzel. Oy güzel güzel güzel, gel daha adın güzel. Oy güzel güzel güzel, gel daha adın güzel. Elimle bir destek gül, geldir gülümden güzel. Şurban kurban خدا روش عباس خدا هر شب هر شب دیگه پیشی پیشی خزان شربان kurban خدا روش عباس خدا هر شب هر شب دیگه پیشی پیشی Kurdistan. Haydi beraber, beraber, beraber. Haydi leleke, leleke, leleke. Bakmış bırak, kefara, kefara. Şirvana, derhine, derhine. Düşmanları varime, varime. Halam görün, gündüme, gündüme. Gönder işte, merdine, merdine. Derdine, derdine. Kine, kine. Hey, hey, hey. Kine. Oh, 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 oh. Kine. Hey, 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 hey. Kine. Kine. Oh, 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 oh. Kine. Gelin dostlar, şonu şu bada, hem şevik kulübü, hem kendi şia, hem de benim dostum, hem de Hey, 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 kina, kina, ho, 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 kina, kina, hey, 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 kina, kina, ho, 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 kina, kina, kina. Dosta durnamını şimdi ben haberi Abi ben bileme her ayı tüccarı Zor spas. Так, Koçali Dada. Yok, я знаешь, что хочу сказать? Biz давай bu gelini banyanın yanına Kamal video diyor, ben montajlar edeceğim. Vakit gelir. И дальше мы söz veriyoruz sujatlara, друзья, Aziz здесь будет. Geline. Так, yengeler. Çağrı meleği, gelir yüreği, çağrı meleği, gelir yüreği. Mübarek olsun, mübarek olsun ana benim geline yüreği. Mübarek olsun ana benim geline yüreği. Çağrı meleği, gelir yüreği, çağrı meleği, gelir yüreği. Mübarek olsun ana benim geline yüreği. Mübarek olsun ana benim geline yüreği. Şöyle şöyle. Anama gelin gelin, temeli alır gelin, temeli alır gelin. Anama gelin gelin, temeli alır gelin, temeli alır gelin. O yaman, o yaman, o yaman, o yaman, ne güzel işlerin. O yaman, o yaman, o yaman. Азиз, брат, поздравляю тебя с этим днем, конечно же. Ты же знаешь, мы с вами в детстве, с моих лет братства. И что я могу пожелать? Большого семейного благополучия, слышать своих родителей. Там все будет, как вы будете, как они говорят, здесь по их словам, вы будете нормально у вас все. Все, ребят, о, чё, Алли Султан, ай, молодец. Koçala emi, Güzel Bibi, Solan Ene, gözüz aydın olsun. Азиз, брат, я тебе пожелаю счастья, любви, взаимопонимания, чтоб любили друг друга. Детей побольше, футбольной команды во дворе, чтоб Кочала emi тренером их был. И здоровья твоим родителям, самое главное. Zatmaki 2000 Создать футбольную команду. Азиз, брат, ты счастлив? Брат, друзья вот собрались. Братья, друзья. Одна большая семья с одного большого двора, брат. И теперь хочу сказать, брат, мы тебя выгоняем с этого двора, брат. Будь счастлив, брат. Короче, Азиз, брат, без остановки 5-6 tane olsun. Sizde olsa bizde de olacak. Азиз! Брат, иди сюда. Вот, Азиз, смотри, брат. Вот я хочу тебе пожелать счастья, брат. У тебя родилась третья семья, брат. Первая та, которая тебя воспитала. Вторую ту, которую ты создаешь, брат. А третья это мы, конечно, друзья твои, брат. И мы тебе хотим сказать, вот, от всей, да, от всей, вот, от всех друзей, брат. Вот мы тебе желаем счастья, здоровья, да, благополучия с женой. Это само собой, брат. Без этого никак. Но мы тебе скажем одно, брат. Ты пропал, понимаешь? Вот ты исчез, она украла у нас тебя, брат. Понимаешь, да, такое? Бля, вот, брат, мы тебе скажем одно. Мы тебя выгоним с нашего двора, отвечаю. И так не пойдет, кому к нам не нужен точно. Ulan ne diyeceksin sen ulan? 51 manat kazandı, iki tane strunayı dırın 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 etti. Чё? Так, музыка, что там? Веселее, друзья, веселее, друзья. Веселее, aman aman веселее, друзья. Да, Три песни, три песни. Давай, давай. И на этом завершаем. Все. Давай, гетту. Давай, сделай. Жанр. Давай, веселее, друзья. И ты смотрела на меня, печальным взглядом провожая. И вот пришел мой маршрут, Франция, Одесса, а ты смотрела на меня, моя любимая принцесса. Твоя мама, веселее, друзья, твоя мама, веселее, друзья, твоя мама, веселее, друзья, твоя мама, веселее, моя вечная. Жанна здесь. Своим друзьям здоровья я желаю. Своим друзьям, своим друзьям давно пою. Своим друзьям, своим друзьям здоровья я желаю. И веселиться я в своем кругу. Друзей денег не бывает много. Друзей могу я вам на пальцах посчитать. Если выпадет мне дальняя дорога, друзья мне преграды не видать. Друзей денег не бывает много. Друзей могу я вам на пальцах посчитать. Если выпадет мне дальняя дорога, друзья мне преграды не видать. Yapmayın kardeşim kardeşim. Yazar kuşlar uçan kuşlar kalindi Ayrılık var gülüm soldu Can taşı cinsi taşlardan indi Ölümden gülüm soğudu Aramdaşım arkadaşlar tanındı Zulüm geldi beni buldu Ay sen kuşu sürmeli doyan kuş geldi Doyuz mübarek olsun damardan geldi Ay sen kuşu sen kuşu doyan kuş geldi Vay ben ona eş olaydım ben, ben, ben. Anamdan 15 olaydım hey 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 Birden bir şuna olaydım Adam kim, bacak kim, gözün kim, Aziz kim, kim, kim Bizim oğlum Mustafa Bey Bir belgin oğlu, zor belgin oğlu Bizim oğlum Mustafa Bey Bir belgin oğlu, zor belgin oğlu Canım Can, can, can. Can. Akşamıza bahar geldi Margo. Ağaçlarda çiçek açtı Margo. Akşamıza bahar geldi Margo. Ağaçlarda çiçek açtı Margo. Sen gelmezsen üzüm gelir Margo. Margarita, Margarita, Margo. Sen gelmezsen üzüm gelir Margo. Señorita Margarita Margo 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 Margarita Margo Margo Margarita Benim azizim Margarita Margo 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 Margarita Margo Margo Margarita Señorita Margarita Margo Ha doğru solmuş. Canım canım. Güzel arkadaşlar sizin önce bir tane Azerbaycan terbiyesi. Gitti elinden şabanlığı Ömrümü verdin bana ben bulurum ben Yüzümden güneş saçım dağda Cevap gel bu deryana ben olurum ben Gitti elinden cevaplığı Ömrümü verdin bana ben bulurum ben Yüzümden güneş saçım dağda Cevap gel bu dünyana ben olurum ben Odam karanlık, başım dumanlı Serdi kaldireler düşer yadıma bir O sevgi günler, bir görüşeriz Düşer gelen deryada ben vuram ben Gitti elimden cananlığı Ömrümü verdin bana ben vuram ben Yüzümden güneş, saçımda aklar Canan gel bu deryada ben vuram ben Ay ay candır aziz candır Dertlere dermandır Yiğit kahramandır Şimdi hem aslandır Yiğiti çok merttir Dağlar oldu dağlar Dağlar oldu dağlar Dağlar oldu dağlar Kemal kardeş merttir Dağlar oldu dağlar Dağlar oldu dağlar Dağlar oldu dağlar Can can Bana beşlik oruk sağ olsun Can yaşa. Candır aziz candır, dertlere dermandır. Candır aziz candır, dertlere dermandır. Şehir hem aslandır, yiğidi çok merttir. Dağlar oldu dağlar, dağlar oldu dağlar, dağlar oldu dağlar. Yüreğe bir derttir, dağlar oldu dağlar, dağlar oldu dağlar, dağlar oldu dağlar. Dağ gibi. Her dertli, ölmedi izzetli, düşmene bir dertli. Dağlar oldu dağlar, dağlar oldu dağlar, dağlar oldu dağlar. Yiğidi çok mertli, dağlar oldu dağlar, dağlar oldu dağlar, dağlar oldu dağlar. İstikanın sarısı, yana kurban oley, Yandırır gülün cinisi, yana kurban oley. İstikanın sarısı, yana kurban oley, Yandırır gülün balası, yana kurban oley. Senin gibi yanıma yana kurban oley, Gelsin gece yarasına, yana kurban oley. Gelindir yarıma, yana kurban oley, Gelsin gece yarasına, yana hayran oley. Hakkın elisine taksi, Благовещение автобус отъезжает. Коня на вырасти большой, И тогда пошли с тобою, И тогда все наши голосы Отвечу я яши усы. Моя мама, веселее друзья, Моя мама, веселее друзья, Моя мама, веселее друзья, Моя мама, веселее друзья. Robustop magazin, nomesi sedani, Kara gözüm yar beni, sedani. Robustop magazin, nomesi sedani, Kara gözüm. Yedirdim yavaş yavaş hayatıma dertli taş. Yedirdim yavaş yavaş hayatıma dertli. Senden bana yar olmaz, gel olan karşı kardeş. Senden bana yar olmaz, gel olan karşı kardeş. Robustop magazin, nomesi sedani, Robustop magazin, nomesi sedani, Robustop magazin, nomesi sedani, Robustop magazin, nomesi sedani. Hele nina nina nina, hele nina nina, hele nina nina nina, hele nina nina, hele nina nina nina, hele nina nina, hele nina nina nina, hele nina nina. An içerem sana azizim, el çabanım senin yanında. Sabrım emdi, simpatişli, aslı Müslümandı bu, bir min oğlandı bu. Sabrım emdi, simpatişli, aslı Müslümandı bu, bir min oğlandı bu. Neyden kızıma, dertli balama, neyden lazım dur olan, Amerikanski olan, senin günü restoran, Amerikanski olan, sabrım emdidir, Sizden düşürür, aslı Müslümandı bu, bir min oğlandı bu, sabrım emdidir, siz bacışıdır, aslı Müslüman, filmini aziz bu. Can aziki. Kamal. Kamal красавчик. Сила. Следующая свадьба твоя. Vay vay. Cemaat Allah herkesten razı olsun. Sağ olun, var olun. Bu toya geldiniz. Herkesin evinde öyle toy kısmet olsun. Завершаем, все. Cemaat Allah toyumuzu güzel başladık. Давайте güzel de ayaklayaq. İnşallah güzel toyumuzun da sonu gelsin. Koçari adam sen razı mısın? Bir iki sağlık sende de. Sağ olunuz, var olunuz. Toyumuz erken geçti. Hepsi Allah bir de toy kısmet etsin. Amin. Sağ olsun tamada, sağ olsun bizim aşuklar. Allah aşkınızı vermiyor, çok razı. Sağ olunuz. Sabah hınkal, mantı, şaşlık, короче saat 2'de başlanacak. Düz mü dedim? Saat 2'de birinci hınkal, sonra mantı, şaşlık. O yanısını bakarız, beş parmağına kurtarırız. Sağ olun, geceniz xeyrə qalsın. Sağ olun, var olun.